Wagadu renme giri. Dinde ŋure. Soninkara dinde. Dinde xore ŋure. Kara kora xoron kamma. Sunkayinde xoron kamma. Soninkara ka xoron noxondi. Dinde ŋurere xadanŋa soninkalemu. Kudo naxa xidi fata ka tugunundu ka xoron noxondi. Soninkaxun do soninkan xannen noxondi. Maremu. Dinde ŋure. Dinde ŋure ni masalaya. A gari xadanŋa kudo. Na kumpan bugu xaya. Ti soninkara taxu dingiranu. Ti soninkan debu. Na soninkan xaraɲinbuntu inde xaya. A do soninkan xara xoro do bon xoro. Dinde ŋure. Xaranko pon xaranko mpeɲani. Kisime xasun simay xasu. Na dinde ŋure. Mame xasun simay xasunŋa. Sunkayinbun kamma. Gannin kon simay xasunŋa. Kura xoro ŋure. Dinde ŋure. Dinde ŋure de xadanŋa kudo. Na ka xoron do ka tugunun tintondi meya. Na debe xoron do debe tugunun tintondi meya. Simayun do ŋanniyun na tinto meya. Soninkara dinde xore ŋure. Ti soninkan xannenŋa. Maremu. Ke masala kundu na gemundi xadanŋa. A do na kiɲandi xaya. Xa maremme. Xa remme. Xa xoxone. Soninkara dina. Ali Gundo Sisawane. Dinde ŋure. Soninkara dinde. Dinde xore ŋure. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O maren trinkano, radio soninkara.com trinkano xoro. O na ti xadanŋa xana mujom, xanan kira, xanan beta, xanan nilla, xanan sunka, xa biran kamma a ya gani soninkara dinde. Dinde ŋure masalanŋa. Maremu lenki kotanŋa o re xadanŋa dinde ŋure xadi. Xoy sibtin kota su o ga taxuno xadanŋa radio soninkara.com kamma. Na masalan dabari xadanŋa fo be gani soninkan debuku i taxu moxono a do soninkan taxu dingiranu ku i gari moxo be ya. Na debuku fatan fancini bagandi debuku gari moxo be ya i ga taxu moxo be ya. Kiɲani sibtin kota su o ga rini xadanŋa radio soninkara.com kamma. Kudo na xa xidi fata e fo be gani soninkaxun noxonŋa a do soninkan xansennen noxonŋa. Xoy dimma su o ga konno xadanŋa moxo be ya nanti radio soninkara.com xa gana mulla na trinka. Ewa killuku dantanto ani xa ga bakka do kunŋa. Misale xa gana mulla na radio soninkara.com trinka internet n kamma. Xarawa tele fo be gani soninkara.com daxa ke yimme a ya gani www.soninkara.com. Xana daga xawa a radio ke ɲini karanŋanonŋa. Ewa xana cliquer a kamma xarawa sefka ke trinkana. Walla xa kumbenu téléphone nga xa maxa internet nungiya xa garawa application ku utiliser ni noxonŋa. Xana application be toxonŋa TuneIn, xana ke ɲarondini, ewa xa téléphone ku noxonŋa. Ken palle xana murunde ɲa soninkara.com, xarawa sefka ke trinkana. Walla xa gana mulla na soninkara.com na trinka téléphone fixe nu gana xa maxa xa kompon noxo. Ewa xarawa Amérique numéro ke xilli. Gella gana yi gratuit ɲa ga xa do Amérique e naxanŋa. Xana ewa téléphone numéro ke rondi a ya gani 001 415 325 07 17. Walla o na sage soninkan xannen di, 0 0 1 4 15 0 25 0 7 17. Walla xarawa radio soninkara.com xarawa trinkana France téléphone fixe n xayi, a ya gani 01 80 14 26 59. Walla 0 1 80 14 26 59. Iyo maremu, selli xanda ɲi xa ga mulla, na xa taxero soninkara.com masalanŋu fofo noxon ŋa, xarawa xirindini, soninkara.com da ke mexen kacin kille kamma, a ya ga ni 09 70 46 40 47. Xa ga na mulla na xa taxallo masala su noxondi, masala su ga na sefka ke kamma xarawa ke numéro xilli, gelle xa ga jaman palle, 00 339 70 46 40 47. O na sage numéro ke, xa 0 kabu, 70, 46, 40, 47. Walla, xarawa xirinden xa ɲaana internet in kamma, Skype ga na xa maxa, xa na soninkara.com Skype ke a rondini, a ya ga ni soninkara.com. Maremu, ku killu a ni xa danŋa, xa ga rawa soninkara.com kitana, téléphone killu, internet in killu ŋa. Maremu, ewo, o na ti xa danŋa, xa bismillah, xa beran kamma, a ya ga ni soninkara.com. Sefka xore ke noxo, a ya ga ni Dinde Ŋure. Dinde Ŋure, xa maremme, Aliou Cissé wa ni ga kiɲen ne xayi, fo be ga ni sibtin kota su ya, soninkara.com sefka xore ke noxo ŋa, na wutu fo be ga ni, ewa, nellendi ma ŋa, waxati 20 ŋa, nan daga wara waxati 22 ŋa. Na wutu 20 heures ŋa, France heure ŋa, nan daga wara 22 heures ŋa, ewa. O do xawa taxunu dimasu na masala soninkaxu noxo ŋa, soninkan debu, a do soninkan taxu dingiranu, nan daga wara fo be ga ni debu ku ga taxu moxo be ya, i gari moxo be ya, soro benu ga ɲa sababu ni taxundi, nan daga o xaran kompo xaran ɲimbu, ewa nan daga wara ma fo be ga ni, ewa debe ɲimme noxo ŋa ladanu benu gi noxo ŋa na kunsu fatanpancini bagandi, ewa soninkaxu yimme kille kamma. Ke ɲa ni maremu, o na ti xa danŋa, o da masala mun fo gabun dabari soninkara.com kamma yere, ewa gelli sefka ke na ŋuɲi o do xa ga dome dimasu, o ga xa xidi fatana, o ga xa masala na soninkaxu yimme noxo ŋa, na wutu, ewa gelli gelli, o ga da joppa, ewa o ga sefe xa danŋa, e fo be ga ni guxa gajaga kamma, o da masala mun dabara kamma, guxa gajaga a ga taxu moxo be ya. Nan daga wara xusani gidi maxa, nan daga wara gumera gidi maxa, nan daga gabu goppela, nan daga gunjuru gajaga, nan daga gammera jomboxu, nan sage xadi nan masala jomboxu yimme a taxu moxon kamma, nan daga kingi, kingi taxu moxo, ke ɲa ga ni kingi jawara, nan daga xaɲaga taxu moxon kamma, a do xaɲaga debun ŋa o sefe kun xa kamma, nan daga xoranpo yimme, a ga xaɲaga yimme noxon ŋa o sefe ken kamma, o do o maren xore Umar Jaxte, nan daga tiringa, tiringa debun ŋa, a do tiringa yimme taxu moxon ŋa, o do o maren me Madi Ibrahima Kante, o da xa masala, ewa nan daga wara fo be ga ni, ewa, gidi maxa diyala, o sefe diyala kamma, ke ɲa ga ni gidi maxa diyala, o xaranmoxo xore, a ya ga ni Ibrahim Korera, o da xa masala yere, ewa nan lo, e fo be ga ni Gambia soninkan debun ŋa, o da masala ŋuɲa kun xa kamma, nan daga fo be ga ni ma Karta debun ŋa, a do Karta masasinun ŋa, o da masala ŋuɲa kun kamma, ken palle nan daga Segu soninkan debun kabin ŋa, i ga tini Maraka dugu kononto, Segu o sefe ken xa kamma, ewa nan daga wara fo be ga ni, ewa xaran kitabe o ga da wutu, o xaranmoxo xore, Adama Drame a xaran kitabe, ke ɲa ga ni Wagadu Dambe n xaran kitabe ŋa, o da masala mun dabari ken kamma, ewa nan daga wara ma fo be ga ni, ma soninkon sanqe ŋa, e bakka Wagadu yimme, e fo Wagadu taxen noxon ŋa, o da masala ŋuɲa kun su kamma. Ken palle o ro fo be ga ni, ewa debu ɲeri a taxu moxon ŋa, o da masala ŋuɲa debu ɲeri, e taxu moxon kamma, e nan daga fo be ga ni soninkon do, e bambaranun taxen ŋa, ke ɲa ga ni debu ɲeri. Ken palle, o daga, ewa fo be ga ni soninkon taxu dingiranu, a do soninkan debu njandun karanu, o da masala ŋuɲa kun xa kamma, na masala ŋuɲa fo be ga ni xadi, o gunnuku noxon ŋa, o soninkan gunnuku noxon ŋa, ewa na tu, e soninkan gunnuku, ewa fo be ga ni yittuku toxonun ŋa, a do hoɲatun toxonun ŋa, a do kumme tanunu, ewa fonu benu ga gunnuku noxon ŋa, ewa ni toxonun muru ni tu, o da masala ŋu yogonu ɲa kun kamma, ku do na soninkon xidi fata soninkaxun noxon ŋa. Ken palle, o da fo be ga ni jafunu toxo keri moxon ŋa, o da masala ŋuɲa kamma, a do jafunu debun ŋa, debu benu o ga ri kita murunden noxon ŋa. Na murundu ɲa e fo be ga ni soroma debun xa kamma, ewa a do soroma, ewa toxo ke, ke ɲa ga ni nan daga wara soroma soninkan debun ŋa, ewa debu benu ga no ŋa, o da kun xa dantanto, o ga da murundu benu kita kun ŋa, o da masala ŋuɲa kun kamma, ewa nan daga wara ma, e fo be ga ni jafunu gori, e taxu moxon ŋa, ke ɲa ga ni jafunu gori, taxu moxo walla jafunu gori xisa. Maremu, lenki kota ŋa o na minnayi, o na gansoyi xisa ɲa kamma. Ke ɲa ga ni gidi maxa ɲiɲan xoten kamma, gansoyi gidi maxa. Maremu, lenki masala ŋa o ro no gansoyi xisa ɲa noxo ŋa, gansoyi gidi maxa, fo be ga ni arajo soninkara.com kamma, sefka xore ke noxo ŋa, xa masala be toxo ŋa ni xa danŋa Dinde Ŋure, xa maremme Aliou Sisa wa ni ga kini nexe, sibiten kota su ya, soninkara.com sefka xore noxo ŋa. Maremu, o n daga gansoyi gidi maxa. Gansoyi gidi maxa. Maremu, gansoyi gidi maxa, o ga na ro gansoyi gidi maxa noxo ŋa. Sado ga ro no gansoyi gidi maxa noxo ŋa. Eywa, fo be ga ni o na wutu ti, fo be ga ni dimmasu o ga konno xa danŋa. Eywa, nanti o ga na fo be xaran kitabe suritini, o na joppana ti digamu yogo no, walla o na joppana ti fo be ga ni, eywa, sariyanun batunde ɲa yi. Eywa, ke ɲa ga ni xaran kitabu ku i ga joppe moxo be ya, walla i ga safe moxo be ya, soro benu ga golle ɲa i kamma, eywa, kudo na maxa i golle ɲa i danŋa xafuya, i ga ra golle be ɲa, walla i ga ra murunde be ɲa, eywa, kudo i murunde ke, eywa, harsa a nafa ŋa kamma nan kiɲa hadamarenmun ŋa, eywa, i kun xa i ga ra murunde be ni ɲa i toxonu na maxa buruxe. Eywa, ke ɲa ga ni gansoyi xaran kitabe ke, a go maxa lenki, na tuxa soro benu ga golli xaran kitabe ke kamma, ke ɲa ga ni natalinu benu ga kamma fina, a ya ga ni International Illustration, The Art of Reading, SIL International 2001, orthographe provisoire soninké de Guidimakha du Mali. Illustration, la mosquée de Tissi Gansoy, Gansoy, Tissi Juma Miside, ke ɲa natalina fo be ga ni xaran kitabe ke kamma. Natali ken simiri sere be ga raya a ni Peter Jorgensen. L'histoire racontée par Doua Fofana et Salou Aïssa Yatera de Selifeli et Serou Binta Diarra de Tissi. Soro benu i ga da fo be ga ni, eywa, gansoyi xisa ke, a ga ri moxo be ya, i yanu ga sefa kamma, i ga da gansoyi ri moxo ke ko, xisa ke, a ga ri moxo be ya. Xirsu xoru benu, i ga da gi tirindi, xirsu xoru benu ga sefe, eywa, ku ɲanu toxonu fay ke kundu, Doua Fofana, a do Salou Aïssa Yatera, a ke ŋa baka Selifeli, i ga baka Selifeli, a do Serou Binta Diarra, a ga baka Gansoy. Tissi. Semer Tissi Gansoy yan. Eywa, na koy nanti xaran kitabe ke xa, o yaxen ga safandu benu ya, soro benu ga golli ɲa i ga da safa, écrit par Sekou Bonko Gandega, Mamadou Sita Sarambunu, et Moussa Dalla Sarambunu de Guidimakha. Ku soro yan da xaran kitabe ke safa, xirsu ku, digamu ku, i yanu ndi safa, ni yilla ni ya safandi kitten ŋa. Xirsu ku, i kunda koni, eywa, ku xa taxu, ni terinka na safa. Eywa, xaran kitabe ke, a ga bugu tabe, ke ɲa ga ni première édition, a bugu ta fana, deuxième tirage, fait par o xannun siginden fedde à Paris. Eywa, xaran kitabe ke a bugu ta fana ŋa, eywa, a ga bugu dingira be ya, walla fedde be ga ɲa sababu ya na xaran kitabe ke na bagandi na sanqi, ke ɲa ni o xannun siginden fedde, i taxu dingira ŋa Paris ya. Eywa, a ga ɲa xaso be ken na septembre xaso ɲa yi, sine 2013, ke ɲa ga ni septembre 2013. Eywa, SIL Mali, ke ɲa ga ni Société Internationale de Linguistique. SIL Mali ya ni i yan golli ke kamma, eywa, fo be ga ni 2010 ke noxo ŋa, eywa, i taxunte ŋa Mali banŋe ŋa, eywa, i boîte postale ɲa fay ke a ga ni 2232, Bamako, République du Mali. Sere be an ga na mula ni safa, walla an ga na mula na bataxe xayiya. Aywa, i kun dunŋeyen xa ni xadi ke xaran kitabe a ga bugu, publié avec la permission de SIL Mali. Par o xannun siginden fedde à Paris. Aywa, i duge ɲa ni xa xaran kitabe ke a ga bugu nan sanqi, ke ɲa ga ni Société Internationale de Linguistique, SIL Mali. Aywa, ke ɲa ga ni o xannun siginden fedde, i taxu dingira ŋa Paris. I mexen kacin kille ɲa xa fay ke, xa ga na jaman palle, xa ga na mula ni xiri, 00336 66 25 84 42, wala 06 66 25 84 42. Wala xa ga na mulla nan daga i taxu dingira ke yi, i daxa ŋa internet n killen kamma, ke ɲa ni www.oxsf.org. Aya ga ni o xannun safande .org, www. Maremu, o na xa na wari moxo siri, o na xa mama, xa terinkanni moxo sire ŋa, na koy nanti o farini ro xa danŋa, fo be ga ni ganso yimme xisan kamma, ganso yiri kan moxo, ganso yi taxu kan moxo, aywa, xibaru xoro benu ga ra noxon ŋa, o ga ra ku benu kita. Aywa, maremu ku, i murundun ŋa, a di safandun noxon ŋa, a do i ga daga xirsi xoro ku tirindi, ku ɲa ga ni. Aywa, kun xirsi xoro, i ga daga kun tirindi, ku ɲa ga ni Duwa Fofana, a do Duwa Fofana nan bugu Selifeli, a do Salum Aysa Yatera, a xa ga baka Selifeli, a do Sixu Binta Jara, a xa a ken ga baka Tisi. Aywa, maremu, i daga ku xirsu a tirindi, ku xirsu an da xibare ke dantaxe. Na koy xa nanti gansoy debu ku, gansoy debu ŋa ni debu haqu, debu benu ya, debu ku ni Bafarara, Bambella, Bangesi, Bulli, Selifeli, Tisi Gansoyi, Kumaro Fara. Ewa, maremu ku debu ya ni, i ga gidi maxa, fo be ga ni Mali do Mauritanie naxa ŋa. L'histoire du peuple Gansoy. Maremu, xaran kitaben pay ke, a ga ri ni xa danŋa, ewa, safandano ku o di toxon ko xa danŋa, xirsi xoro ku benu xa ga safandi, a do murundana xoro ku, a do soninkan safandano xoro ku benu ga safandi xaran kitabe ke kamma, i ya no ga ra kitabe ke, xirsi xoro ku sef xannu ŋa ni yilla, Sixu Bonko Gandega, Mamadu Sita Sarambunu, do Musa Dalla Sarambunu, i ga bakka gidi maxa. Aywa, maremu, ku suran golle ke xaran kitabe kamma. Nxa sado ga ro no kitabe ke yimme noxon ŋa, o da ku kine xayi, ku ni wajibi ɲa yi, ewa, ku xa an sire xa kitaben sariyanun batunden ŋa, na tuguti soro benu ga golliɲa xaran kitaben kamma, na ke darontaxu na sagandi katiya, bawo i gollen na maxa ɲa tanpiyen xafun ŋa. Maremu, o na ri xa danŋa ro raqen ŋa, ro raqe kebe, a ga ɲa no danŋa, ay fo be ga ni simmande kitabe ke ŋa ni ɲimme kamma, sababu be ga si i ga ra xaran kitabe ke safa. Aywa, ke ɲa ni o maren tirinkano radio soninkara.com kamma. O ri xa danŋa, aywa, fo be ga ni gansoyi xaran kitaben kamma. Xaran kitabe ke i da kono danŋa nanti ro raqe. Aywa, ro raqe ŋa o na jopati ke ŋa finanu, kudo o na safandanu ŋa ni ŋa a di simmayunto xaran kitabe ke safanden kamma. I ti tigay ŋa Alla danŋa, a ken be ga da haqilen kini seren ŋa, kudo a nan golliɲa tayi. Ke haqile ya nda o wara ku finu murunden ŋa, ma o ga simmana nan to na gansoyi xisa muru na safa. Kudo o renmun na ɲi i du kani, i na katu i yimmenu do tananun tunu. Bawo an ga na kitabe ke fayi, an ga fi gabe ɲini a yi, an ga fi gabe ɲini a noxon ŋa. Xaran kitabe ke, a wa sefeni gansoyi taxano fanun kamma. Na wutu gansay gide, walla ganansay. a da koyi nanti Ganansay ni Gansoy toxo xase ɲa ni. Ganansay, Ganansay, na koyi nanti Gansoy toxo xase ɲa ni, na la wara Gansoy, Gansoyinko ŋa. Gansoyinko ŋa debu benu ya sasa. A do Gansoy xabilanu a da xillu. Aywa, xaran kitabe ke, a wa sefene kallungoraxun kamma. Kallungoraxun xa kamma. Aywa, ken do Gidi Maxa yimme, Gidi Maxa yimme ga jonŋa taxunu noxunu benu yi. Na la wara ma Bambella taxen do gajaŋe be ga ɲaŋi, non ŋa sa do, aywa, hadamaxun ga sanqini. Xaran kitabe ke xadi, aywa, ke ɲa ni, i da koyi nanti o maren soninko, kitaben fayi. O wa Alla ɲaagana, ke na maxa ɲa o kitabi lagare yi, aywa, ku finu murunden kamma, Alla ga na duŋe. Ma o ga da, aywa, xille tana xisan safa, aywa, tunka dumante ŋa no, ŋa na o ku da axo kunsu, tunka dumante ŋa na o ku do xa kunsu dema. Amina. Aywa, soro benu ga da ke xisa muru na safa, aywa, ti, aywa, sili fedde ɲamarinden ŋa, kun ni Sixu Bonko Gandega do Mamadu Sitan Saranbunu ye, i ga bakka Gidi Maxa. Aywa, maremu, xaran kitabe ke, aywa, a ŋanne ɲa fay ke, a ro raqe ɲa fay ke, a joppadu ɲa fay ke. Aywa, na koyi nanti, aywa, soninko ŋa, saro ga ro no Gansoyi xisan noxo ŋa. O na dingiranu famu na koyi nanti, aywa, soninkan debu ku walla soninkan taxu dingiranu ku. Xo ga da koni xadi ŋa moxo be ya, aywa, taxu xasun noxondi, a do fo be ga ni masalan xasun noxondi, ba o da masalan ɲen fo gabe ɲa, a wa katta 20 do fo masalan ŋa o ga di ɲa. Aywa, fo be ga ni na wutu soninkan debu a do soninkan taxu dingiranu. An ga ɲini debu yogonu i ri moxonu ŋa, aywa, an ga ɲini kuru yogonu ɲa taxu dingiranu ku noxo ŋa, aywa, i ga safeya, i koniniya, aywa, na tuxa hadamanu ŋa, aywa, fo be ga ni ke wa duna fofo su noxondi, aywa, na koyi nanti tarixun ke fo xase be ga dangi a koniniya. Aywa, gajaŋu xasu benu ga ɲa, a do kuru xasu benu ga ɲa, kunti kabana, i ga nta konini. Xirisu ŋa ni ko, i gi toxo, aywa, fo be ga ni ŋalinto maxa, i ni toxo a kudo, aywa, na ɲa simmande i tan, aywa, a feti xo, xonnaxo, walla a feti xo, aywa, fo tana ga ri ni giri, kudo hadamanu ŋa, i ga tallampoyini ni ken peti, aywa, na koyi ta nanti simmande ɲa ni, na koyi ke xawo o soninkaxu noxo ŋa, ke xawo o ganni noxo ŋa, a wa fo be ga ni, aywa, o xabila ŋa, o dambe ŋa, o xille ŋa, a murunde noxo ŋa. Maremu, ke ɲa ni Gansoyi xisan pay ke. I da koyi nanti Gansoyi xasanko, an ga da mugu i ga ti Gansoyi xasanko, kun ni Gandega Lumbanko ku ya yi. A do Sumare Gelemadi, Yatera Gatunko, do Sokundanko, i da koyi nanti kun ni Modinu ɲa yi. I jarun ni Gallu Xundurun do Gallu Taganti. Aywa, Jawaranun li na ɲanka Gansoyi xasanko ku ya yi. I Modinu ɲa ni Njayiganko ŋa. Ken di ma i taxunto ɲi Taganti gide ɲa kamma. Debe yogo ya ni, a ga Murutani, a toxo ŋa ni Taga. I da toxora gide ke ya yi, gide ke ga kiɲe Selifeli Kinbaka ke yi. Aywa, i da toxora Asaba. I da Kife mara, aywa, i da Kife mara, ke xa toxora, i da Kife mara, ke xa toxora Asaba. O ku xa soninko ti Gidi Maxa. Aywa, maremu, ke fay roxanne ɲi kitabe ke, aywa, fo be ga ni Gansoyi xisan ŋa. I ti Gansoyi taxano fano. Gansoyi taxana fano, walla Gansoyi taxa fano. Gandega Maga Suba, Manga Suba, a do Sumarenu, i na ti kunda ŋa Gelemadinko. I joŋa taxunu Gansayi ya yi, Murutani debe yogo yi, i giri Gansayi, i taxu Butunke, I girino, i taxu selifele xase, i girino ŋa, i ri taxu, aywa, Totu Doromo. I girino ŋa, i ri taxu Fandaxa, i girino xa yi, i ri taxu, aywa, Kaɲangoli. I girino xa yi, i ri taxu Jomba Mullu, i girino ŋa, i ri taxu Bambella. Maremu, ke fay xa danŋa Gansoy taxano fono ŋa, i ri moxo ŋa. Ewa sasa, o rini xa danŋa kan dingira yi, o na ri xa danŋa Gansay Gide. Gansay Gide, i to danŋa, i ga tefundi nan duguta, i xosi giri taga ŋa, ke ɲa ga ni, i ga ti noxu bere ŋa lenki ti Taganati. I ga giri, i ti i xosi giri taga ŋa, na li taxu Gide yogo xodo ŋa, i na ti Gansay Gide. Aywa, Gansoyinkaxu ke xosiro no ɲa yi, ken gide fayi ma Saheli ŋa. Fo be ga ni kife kinxenna ŋa, simidi ken na Muritani banŋe ɲa yi. Kife kinxenna ŋa. Aywa, Maremu, sasa o na ri xa danŋa dingira tana yi, ke ɲa ga ni Gandeganu liye ŋa, walla Gandeganu limoxo ŋa. I to danŋa Gandeganu ku, Gandeganu ku ga rini, i da maxa malle ya ɲi gide ke kamma. A ga ɲi gide ke be kamma, i ɲa ya xilli, aywa, Kamuru. Ken bire gidi maxa toxon ni Segelo ya yi. Ken ŋuren ga ni, an ga na sege giden kamma, tan allo daxa ŋa. Maxa nga yanqa giden suxuban serenŋu ŋa, Sumarenun xa yanqa lellan siranŋu ŋa. Xa maxa ɲanda a su sama ɲiɲe ke yi. Ke ɲa ga ni maxa malle duwo Sumare. I da koy nanti maxa ɲanda a su sama ɲiɲe ke yi. Maxan bane yanda Gandeganu ku sama ɲiɲe ke yi. Jawaranu ko xari, i yanqa Gansoyinko ŋa. Ken di ma Gansoyinkan jammu ke mari. Jawaranu nga yanqana i ya, i soro filli peyani. I ga yanqa i ya, Jawaranu ku dalla xirisaxu murunu i maxa, Gansoy xasan konti, soro nta o maxa, soro ga nta o maxa, kunŋa, o nta balla xiriseyi. Keta ke, o na xirisaxun taxandi, i be ga n xasa, an na ɲa xiriseyi. I do Jawaranun tefundi, ma ke lenki, Gandeganu ku do Jawaranu, sere be ga n xasa, ke ɲa n torini xirisaxun ŋa. Maremu, ke ni Gansoy, Gandeganu limoxo ŋa. Ewa sasa o rini xa danŋa minna, ewa ko dingira be ga ni ti ko kallengoro ni Kebenko ŋa. Ke ɲa ga ni i ga tini Kebe remu walla Kebe kompo ŋa. Ewa ti ko xa kallungora ni Kebenko ŋa. Maremu, o farindo xa da ke dingira yi. I da koy nanti Gandeganu ku be ga Gansoy ya de. I ya kallengoron ni Kebenko ŋa. Jawaranu kuro do Gandeganu ɲa yi. An ga tu maxa ke, ken bire, ewa sere su ga na ri gide ke yi, a tini ya tan bismillah. Ke ɲa ga ni maxa malle Sumare. I da koy nanti sere su ga na ri gide ke a dimma ŋa, a ti nan danŋa tan bismillah. Aywa, an ga na ri kinbakka ŋa, an ga tele gide maxan banŋe, a ga giden kamma, i xosi ti giden maxa. I da defondi nanti gidi maxa. Na koy nanti, aywa, giden do seren toxo ɲa ga fanga kafi me kundu, ke ɲa fanga da gidi maxa toxo ke ri ti, aywa, ke ɲa ga ni giden ŋa a do maxa. Aywa, giden maxa, bawo sere be ga na i telle maxan banŋe, maxa ɲi taxunu giden ta ɲa yi, aywa, i na ti giden maxan banŋe, walla giden maxa nenga, soninko nga konno moxo be ya, xoyi e ke dingire gara ko moxo be, nanti an ga tu maxa ke kembire, sere su gana ri gide ke yi, a tini ya tan bismillah. Aywa, an gana giri, misale, i ti, aywa, an gana giri kinba kanga, an ga tele gide maxa banŋe, aywa, a ga giden kamma, i xosi ti, aywa, gide maxa. Ken noxondi i da defondi nanti gide maxa. Aywa, na koy nanti toxo ke ri kunduwa, walla toxo ke a wuti kunduwa. Aywa, na koy nanti giden do seren toxo ɲa fanga kafi me, ke ɲa fanga ɲa gide maxa. Maremu murunda ɲa fanga da ke xarto danga, aywa, fo be gani gide maxa, aywa, soninko nga, soro benu ga murundini gide maxa a wuren kamma, walla gide maxa a toxo limoxon kamma. Aywa, ken palle o na ri xa danga dingira tana yi, ke ɲa gani kebe do tanbe ɲi kallungoraxu. Kallungoraxu be ga keben kondo tanbe ɲin kon naxanga. I to danga i ti keben kondo tanbe ɲin ko nxa kallungoraxu. Tanbe ɲin ko ngari, i xa yanqa gande ganu ku yayi, i ga yanqa gande ganu ngadi bismillah, i ti aywa. Xirsaxun xa ni kan moxo, xirsaxun na kan moxo xay. I ti a o gana me ɲi noqu, o rawo ɲana me da xirsu. Xa debugumaxu, o nta dungene me da, ken ɲani, tanbe ɲin ko ku gana ri gansoyiya, hari sasa, aywa, feddin xirsaxu, do tere killen xirsaxu, do fotana xirsaxu, i wa ɲana a suyi, xa i nta ɲana debegumuyi o kara. O xanda daga i kara, ke moxo bane yani, kundu ɲani, o kallengoraxu, aywa, tanbe ɲin ke, n kallungoraxu, a do jawaran kallengoraxu, do fofo su ga gansoyi noxo, n kallengoraxunga, a su kite do, aywa, ku gande ganu yayi, i fayi xumaro fara, i kanun fayi seli feli. Aywa, maremu, ke fayi wo danga, kebe do tanbe ɲi kallungoraxunga. Sasa o na ri xa danga dingira tana yi, ke ɲa gani, gidi maxa da me ɲi, aywa, fangenga. Gidi maxa da me ɲi fangenga. Aywa, sasa, i to danga taga ke gide ke ɲa gani, dingira be i ga xili lenki ti Taganet, kenga Muritani bangenga, i ti taga ke gide ɲa toxonni gidi maxa, tagan gide, i ti ke ɲa toxonni gidi maxa. Aywa, fo be gani bereji wa do ke, aywa, ke wa ke kara, gidu ku filli, i na i ya tagumancana, xa maxan taxunte ɲi ke gide yimme, i ti maxan taxunte ɲi ke gide ya yimmenga do ke. Ke ɲa gani gide maxa malle sumare, maxa malle duwo sumare. Aywa, i da koy nanti kendo gidi maxa sugiri, kendo gidi maxa sugiri ti kinbakanga, o garini ma a su ga yanqana fangenga. O ga yanqa fange ke yi keta, o xosi toxo me ɲini, ma o ga gabono, an da famu ba. Gidi maxa kelli kunduya, o toxo rini do me yi keta, keben kondo, gande ganu, xo kamaranu ku, a do gasammanko ku, tanbe ɲin ko, sumarenu, o toxo rini do me yi tan, o toxo rini do me yi tan. Ewa, maremu, ke xa ɲo danga, ewa, gidi maxa, i ga da me ɲi, e fo be gani fangenga, walla fangen xannenga. Aywa, i ti o giri falle taganti. Taganti, ke ɲa ga taganti gide ke. I ti o giri falle taganti. O giri falle taganti keta, o ri gansayi. I ti o ri gansayi, ewa, ke noxo ya ni ga ti, toxo ke yimme ro no ɲa yi, o fay xisa be kamma, ke ɲa gani gansoyi xisanga. I ti o ri gansayi, toxo ke yimme ri no ɲa yi, o toxo rini taxu do Ewa, jinɲaxo ku yayi, ke ɲa ga ni jinxannun ŋa. I ti o toxo rini taxu do, ewa, jinɲaxo ku. Aywa, fo be ga ni marun xarenu, marun xarenu, aywa, o ri taxu debe yogo yi, ken toxon ni Bunga. I ti o ri taxu debe, ken debe toxon ŋa ni ti Bunga. Aywa, fo be ga ni Simbane, Simbane yan sirono no ŋa. Simbane yan sirono, ken dingira yi, ken debe be toxon ŋa ni ti Bunga. Amma mugu, i ga tini Bunga Defe. Ewa, sixulle ke bane yani, i ga marana, i na ti Bunga Defe. Ewa, ke ɲi o danŋa, i gire falle taganti, ke ɲa ga ni Gansewinko ŋa. Ewa, ken palle, o na ri xa danŋa dingira tana yi, ke ɲa ga ni Selifeli wari moxo. Selifeli wari moxo, i to danŋa, o ga giri no ŋa, o ga giri fo be ga ni Bunga Defe, o ga giri no ŋa, o ri Butunke, i da koy nanti ke ɲa sine 1744, ke ɲa ga ni 1744. I ti ken bire, xaɲana xore yogo wa, xaɲana xore yogo wa, o maxa Selifeli. A toxon ga ni Jajen Salun Jawara. Jajen Salun Jawara, a ken xosi toxo Yilene, ma ga ri ni Selifeli ke xare yi. A ga ri ni, a ga xaɲene, a ga ro gunnun ŋa, a ga yile noxon ŋa, a xosi nta ri Selifeli xare ke yi. A ga ri xare ke yi, a yille. A ga yille, a ti ken da daxa sire wari, xa sura xuɲa ntaxuna yi. Sura xuɲa ntaxuna yi. I xosi sura xuku tirindi daxa ke yi. I da daxa ke kinoyi. Ewa, fo be ga ni Duwa Fofana xoxo yogo, Duwa Fofana xoxo yogo ɲi no ŋa. A toxon ga ni Samboyi. A da ri ɲiɲe ke fayi dome, a ti taxura sire ɲani, walla taxa sire ɲani. Xa i nta duŋene rini, o na me dema. O ni goto, ken dimma, Gansoyi su, o susu yani debi bane. I ga di goto, i xosi ri taxu yere. Ken ga ni Selifeli, o ri Selifeli, sine 1744, ke ɲa ga ni 1744. Gansoyinko ŋa i ri taxu Selifeli. Maremu, aywa, harsa, o na Gansoyi xisa ɲa kamma, Gansoyi ri moxo, Gansoyi taxu moxo. Arajo Soninkara.com kamma, xa maremme Aliou Sissa Wane ga ken ne xay, ewa, sibtin kota su ya, dinde mure masalan ŋa, Soninkara.com sefka xoren ŋa, harsa, o na ti xa danŋa, xa do terinke sire, Soninkara.com fankan killun kamma, xa do duroxote, xa do, aywa, Soninkaxu. radiosoninkara.com. Soninkara na mancane. Soninkara.com, Soninkara guja xore. Guja xore be xalbe nga kaytu xullen gundana. Xuraye nga biten gundalle maxunu. Maremu xana kamana radiosoninkara.com ya terinka France jamane noxo. Xa do terinke sire Soninkara fankan killun kamma. Soninkara.com, Soninkara guja xore. Soninkara guja xore, Soninkara na mancane, radiosoninkara.com yani kenga. Maremu o sagerni xadanga fo be gani, ewa Soninkara dinde ŋure xadi harsa o ga xisa kebe kamma walla o ga debe kebe taxu moxon kamma walla o ga fo be gani. Ewa, e xabila xore kebe ri moxon kamma a ya gani Gansoyi. Gansoyinko ŋa na koy e gidi maxanko ɲani, ewa fo be gani maremu. I da koyoyi e fo be gani o gani dingira be sasa ke ɲa gani Selfeli a wari moxo ŋa i ga daga Selfeli, i ga daga taxu Selfeli moxo be ya ke ɲa gani Gansoyinko ŋa. Ke ɲa sine 7404, ke ɲa gani 1744 Gansoyinko ŋa i ga daga taxu Selfeli. Ewa sasa o na ri xadanga dingira tanayi. Gansoyinkon sage katta, ewa fanŋen ŋa, i ga ɲi i ga da, ewa fo be gani, i ga da me ɲi fanŋen ŋa. Xoyi o ga da ko nanti gidi maxa da me ɲi, ewa fanŋen ŋa. I sage katti fanŋen ŋa, ewa Gansoyinkon ŋa, i sage katta, e fo be gani fanŋen ŋa. Ewa o na ri xadanga ken dingira xay sasa kundu. I da koy nanti o da 70 do sina bane ɲa, ewa Selfeli. Ken falle o giri, o daga fanŋen ŋa. Ewa fo be gani Bambellanu, Sabu Sirinu, Xumare faranu, e Xumaro faranu, i ti o taxu ken suyi, ken do Selfeli, taxen naxa, 90 do sina bane yani. Ke ɲa gani 91 ans. Ken ga timme yani, o ga ri yere, sine 1906, ke ɲa gani 1906, juin xason noxon ŋa. Ewa fo be gani Jajen Salu Jawara a do Samboy Fofana, i da koy nanti kun fina yan jonŋa debe ke yi, e fo be gani, ewa hadamaxu ŋa, hadamaxu ke su ga ri, ewa i da koy nanti o da 70 do sina bane ɲa Selfeli noxon ŋa. Ke ɲa gani 71 ans i ga taxunu Selfeli. Ken ŋa ni Gansoyinkon ŋa. I ti ken palle, o sanqi, o tere, o tere me naxa ŋa, na li na Selfeli taxundi, yogonu wa Bambella, yogonu wa Xumaru fara, yogonu wa Bangesi. Aywa, o ri Selfeli sigindi sine 1906 xade. Ke ɲa gani 1906. I ti o ga ri, aywa, sere be ga ni xirseyi. Ken ni Xasan Jawara ya yi, i ta ɲa debi gume yi, ke ɲa ni Selfeli debi gumu fana ŋa. Xa sine 1835, ke ɲa gani 1835. Eywa, ken ŋa Jajen Salun Jawara yani debi gumen ŋa. Eywa, fo be gani, eywa, na wutu sine 1906, 1906, i ga ri fo be gani Selfeli, sere be ga ɲa xirsen ŋa, ken ɲa Xasan Jawara ya yi, i ta ken ɲa ɲa debi gumen ŋa. Eywa, ken palle yani Selfeli, i da koy nanti a ken ɲa ɲi Selfeli debi gumu fana ŋa, ken ŋa ni Xasan Jawara yi. Nxa fo be gani sine 1835, 1835, eywa, ken sine noxon ŋa, sere be ga ma ɲi debi gumaxun noxon ŋa, ken ni Jajen Salun Jawara yani, a ken ɲa ɲi debi gumen ŋa. Eywa, fo be gani Bubu Mamadu Jawara, eywa, ken da, eywa, fo be gani Jajen Salu Jawara batu, eywa, fo be gani yimmankaxun ŋa, a do debi gumaxun ŋa, ken palle, eywa, ken palle Bubu Jaje Jawara, a ken da, eywa, fo be gani Bubu Mamadu batu, eywa, ken do, eywa, debi gumu gabu gabu tananu, i su ga da me batu, eywa, i da koy nanti 70 sine, an ŋa tu, ken gabe ɲani. Ken noxon di, i ti Jawara n ken ni yillayu 15 ya yi. I ti Jawara ke ni yillayu 15, Ewa, fo be ga ni Dama, a da Mamadu Daman sara, Mamadu Dama, a da Silamaxan sara, Silamaxa, a da Mamadu Silamaxan sara, Mamadu Silamaxa, a da Sambu sara, Sambu da Gayi Sambu sara, Gayi Sambu da Amedi Gayi sara, Amedi Gayi da Samba Amedi sara, Samba Amedi da Sinden Samba sara, Sinden Samba da Demba Sinde sara, Demba Sinde da Sega Demba sara, Sega Demba da Bubu Sega sara, Bubu Sega da Demba Bubu sara, Demba da Wali Demba sara, Wali da Bakara Wali sara. Ewa, i ya fay ku, fo be ga ni Jawaranun ŋa. Ewa, maremu, na koy nanti, ewa, ke dingira xa yi, ewa, fo be ga ni, ewa, Gansoyinko ŋa, ewa, ken ga ni Gansoyi, i ga sage kata, ewa, fanŋe ŋa dimma be, o ɲi ken dingira ya yi, ewa, xa danŋa, ewa, fo be ga ni degumu ku xa, i ga ra me batu batu moxo be ya, a do, ewa, fo be ga ni i ga ra ko nanti, Jawaranu ku ni, ewa, yilla wo tanmu do karago ya yi, o fanga giri kun xabilanu ɲa ko xa danŋa, i ga bugu bugu me ya moxo be ya, ewa, o fanga ra kun ɲaanu kun xa danŋa kun. Sasa, o rene xa danŋa, dingira tana ya yi, ken ɲa ga ni, Gansoyinkon da debu tananu taxundi. Gansoyi, o na Gansoyi xisa ɲa kamma, Gansoyinkon ŋa, i da koy nanti, i da debu tananu taxundi, fo be ga ni i taxen ŋa, ewa, kun debu, o farini xa danŋa kun debu ya yi. I ti ken falle ya ni, o ga, o ken tankabe sinen ŋa, o ga yilene, ewa, Bullinu taxu ken ɲa, ken ɲa ga ni Bulli gidi maxa, Bulli deben ŋa, ewa, fo be ga ni, i ti Soro Boxe, Soro Boxe ken noxo ya, i daga Bafarara, yogonu daga Bambellanu, ewa, yogonu xa daga Xumare Faranu, ewa, o Gansoyi, o xosi sanqi, Gansoyi sanqi kundu ɲa yi, bawo, Gansoyinkon ŋa, i ga ra koy nanti, i ga ra debu benu taxundi, o fay ken ɲa kamma. Ewa, ken tankabe sinen noxon ŋa, i ga yilene, ewa, ken noxon di debu gabu taxu, ewa, fo be ga ni Bulli deben ŋa a taxu, ewa, ken di i da koy nanti soro yogonu boxe, yogonu daga Bafarara, yogonu daga Bambella, yogonu daga Xumare Fara, ewa, kundu ɲa ni Gansoyi, Gansoyi xosa, a xosi sanqi. Ken palle, i ti soro yogonu ri, ewa, fo be ga ni Selifele xa di, ewa, yogonu xa ri Tisi, ken ɲa ga ni Tisi Gansoyi, yogonu xa, ewa, yogonu ri Tisi. Nxa i to danŋa ti sado i ga ri ni Tisi Gansoyi, i ti Suraqe yogo ya nda Tisi wari. Suraqe yogo ya nda Tisi wari, a toxo ɲa ni Dindi Mullu, Dindi Mullu, ewa, ken Dindi Mullu, i ti a do Galajo Bakari, i ya li Tisi. Aywa, Galajo Bakari ɲi xaɲana xoore ya yi. Suraqe ke xa, Suraqe ke ti ke noqu ni taxura sire ya yi. I ri, i da ɲiɲe ke fayi. Aywa, ken noxon di, Galajo Bakari daga ko, a daga ko ti Bambella na li taxu Tisi Gansoyi. Bafarara xa giri, ewa, Tisi. Ewa, maremu, Galajo Bakari, a xaburanŋa Tisi, hari ke lenki. Ewa, sasa, o na ri xa danŋa Tisi taxu moxon ŋa, ken ɲa ga ni Tisi Gansoyi. I ti Suraqe ke be ga da, aywa, ke noqu wari, ken ɲa ga ni Tisi taxura ke. Suraqe ke be ga da ke taxura wari, ken ga ni, aywa, Dindi Mullu, Suraqe ke toxo ɲa fay. I da koy nanti a toxo ɲa ni Dindi Mullu yi. A da Xusen Jaba xole ke noxon ŋa, a fayi debe ke kin xennan ŋa. Xuse ke jingaben ni, Xuse ke jingaben ɲa ni. Aywa, Suraqe ke ga na daga Bambella yi, a ga na ɲi rini, a na ɲi tullun ga da Xuse ke raqe n faga. Ken ɲa ni Suraqe ke xosi noqu ke toxo ra ti. A ga da ke taxu dingira toxo ra ti Muqeyta. Muqeyta, ewa, i da koy nanti kene ke suranxanne wuren ni. Muqeyta, i da koy nanti suranxanne ɲa ni, xa a wuren ni Xuse. Koy Soninko nga tini Xuse. Bawo an ga ɲini xolu noxondi wala lambu noxondi, i ga xusen jagana, aywa, fo be ga ni lambe noxon ŋa. Soninko nati, aywa, tisi. Soninko nata danga ti tisi. Aywa, i da koy nanti ke toxo bogu suran xanne ndigame tana ya, i ga tini ti tislit. Tislit. Aywa, i da koy nanti tislit ke xa wure ɲani ti xuse. Aywa, debe ke taxu ke moxo ya. Gide yego wa kimbaka ke, i na ti bereji gide. I da koy nanti suraqe ke xaburan fayo, o xole ke kamma, aywa, singa lemme ke, aywa, suraqe ke be ga da, aywa, tisi wari, aywa, ke ɲa ga ni dindi mullu, i da koy nanti suraqe ke xaburan fayi, aywa, fo be ga ni i xole ke kamma, aywa, singa lemme ke, a xaburan fayi, killen kimbaka ŋa, sexentigen ŋa a kamma, aywa, ke ɲani, o xosinon toxora ti dindi mullu, gansoy tisi taxu ke moxo yayi, aywa, maremu. Ken ga na dangi, Soninkara su soxodin xore, ken ga ni Madi Kama ŋa, ken ɲa ga ni Soninkara su ga tini Ba Madi Kama, a ya ga ni Madi Kama Nsumina Kanute. Aywa, i da koy nanti Soninkara su soxodin xore, ken ga ni Madi Kama ŋa. I da koy nanti a saxa tisi yayi, a xaburan na tisi yayi, a xaburan fayi, aywa, fo be ga ni Fodi Ayse Traoré, e kanɲa yi, gansoy tisi. Aywa, Madi Kama ɲi Modi Mulle Njayi menjeŋe ɲa yi, tisi Modi fana ɲani ken ŋa. Ba Madi Kama, o ga tini philosophe soninke. Maremu sasa o ga na dangi no ŋa, o na ri xa danŋa jammunu be ga, aywa, tisi gansoy. Jammu haqqe be ga no ŋa, wala jammunu benu ga no ŋa. O na ri xa danŋa kun ŋa sasa, Alla duŋen kamma. Aywa, nanti kun jammunu benu fay ke, o ga ri ni koni xa danŋa, o ga na giri xa danŋa ken ŋa, o na ri xa danŋa, aywa, fo be ga ni gansoy tisi debegumun ŋa. I da koy nanti jammunu be ga tisi gansoy. Jammunu benu ga tori tisi, a fana gande ga manga suba. Sumare Gelemadi do Jawara Dikko. Sumare Gelemadi a do Jawara Dikko yani. Aywa, i da koy nanti jammunu benu ga tisi, kun ɲa fay ku, o ga ri ni ko, aywa, gande ganun ŋa tisi do Jawaranu, Njayinu, Koytanu, Jallonu, Gallunu, Kamaranu, Sumarenu, Jaxtenu, Sisoxonu, Dambelenu, Konatenu, Lugunu, Dabonu, Kanutenu, Kulubelinu, Sonu do Jaranu. Aywa, ken ga na dangi, gansoy tisi taxe gajaŋe ma ɲa tisi yi de. I da koy nanti gansoy tisi taxe gajaŋe ma ɲa noxondi. Maremu, o ga na giri xa danŋa ke dingira yi, o na ro xa danŋa gansoy tisi debegumun ŋa. Maremu, o na ti xa danŋa harsa, xa do terinkay moxo sire, radiosoninkara.com fankan killun kamma, wuccinne moxo gari xa danŋa gansoy tisi debegumun ŋa. Alla duŋen kamma, harsa xa do terinkay moxo sire, soninkara.com fankan killun kamma, xa ga masala be terinkana, a ya toxoni ti dinde ŋure, xa maremme Aliou Sisa Wane ga kiɲeni xay. Sibtin kota su, soninkara.com sefka xoren noxon. Gansoy tisi debegumu wuccunnu, moxo gari xa danŋa. Yogo na taxu kunnenŋa, kendi koren taxa bakka bada, xa ken peti lemburaxuya, Alla ro kuto ɲani ke ɲamoya. Alam Soninko, nke ballem kanji bonko ani Traoré. Donc, soninkara.com, n terenkana kiyente wuronte. Donc, même wati mfa a terenkana ɲa kama, nga hasu tigana nga hamamana, n so da habate sirin quand même content de trop même. Merci, gac ma hawai. Aywa, gacce mu wari maremu o ga da kone xadanŋa moxo be ya radio soninkara.com kamma. Aywa, sasa o ri ni xadanŋa dingira xoore ya yi, ke ɲa ga ni, aywa, Gansoye Tisi a debugumunŋa. Gansoye Tisi en da sima debugumu gabe danginonŋa, nxa maremu o ni terinka dome, debugumu kubenu ga danginonŋa, Gansoye Tisi o ni mugu dome, Alla dungen kamma. Aywa, na koy nanti harsa masala ke, o wa kamma a ya ga ni dinde ŋure, o ga Gansoye masalan kamma. Gansoye Tisi debugumu fana ni Gayi Sege Jawara. Aywa, ken da sino sikki taxu Gansoye Tisi a debugumu fana ɲa ni Gayi Sege Jawara. I da koy nanti a ken da sino sikki taxu, a ken ga giri Samba Sege Jawara, ken xa taxu 30 do sino 5, a da ken ɲa ɲa. Aywa, a ken ɲaxen toxon ni Hademu Jawara. Aywa, a ken giri falle, a ken giri Bafara yaye, Bafara ra yaye. Aywa, a remun ni Ayta Hademu, a do Silli Hademu. Aywa, i da koy nanti Samba Sege xa remun ni Kusoro Filli yaye. Aywa, Samba Sege ke a ga kara, aywa, fo be ga ni Yusufi Lamane Jawara, aywa, ken xa taxu, aywa, a xa da sino sikki, a xa taxu sino sikki yayi, aywa, a ken maremme kita, aywa, ken xa kara, aywa, fo be ga ni Yusufi Lamane, Yusufi Lamane ga kara, Galajo Bakari Jawara xa taxu, 40 do sino 7. A ga kalla, a wuyi ŋa 100 do sino 10. Aywa, yaxaru sikki ɲa maxa. Yaxarin fana ni Kompe Jara Jawara. Aywa, ken giri Tisi yayi. A remun ni Wali Kompe ndo Mpamara Kompe. Aywa, yaxarin fillandin ni Jalla Wali Jawara. A xa giri Tisi yayi. A remun ni Mariyamu Jalla do, aywa, Xolle Jalla do Jalaga Jalla. A yaxarin sikkandin ni Mariyamu Kamara yayi, a ken giri Gumera yayi, a ken da Ali Galajo Bane ya sara. Aywa, fo be ga ni Galajo Bakari remun ni Kusoro Tummi yayi. Galajo Bakari giri, a ken giri falle, aywa, Jibi Sidi Jawara xa taxu sino 2. Aywa, yaxarin bane ya ɲa maxa, a toxon ni Xumba Minan Sise, nan giri Saralo, wala Sierra Leone banŋe ŋa. Aywa, a remun ni Sege Jibi, Sidi Jibi, Silli Jibi, Bambi Jibi, do Mihiren Jibi. Aywa, Jibi Sidi xa remun ni Kusoro Karagi yayi. Jibi Sidi giri, aywa, fo be ga ni Wali Kompe, Wali Kompe Jawara xa taxu, 20 do sino 4, yaxaru naxati ya ɲa maxa, aywa, fana ni Xumba Fal, ken giri Dakaru yayi, ken maremme kita, fillandi, ken ni Tibille Jawara, a xa giri Riba Fara yayi, a xa maremme kita, aywa, yaxarin sikkandi, ken ni Xumba Sixu Koyta, a ken na Tisi yayi, a remun ni Siliman Xumba, Tombo Xumba, Bintu Xumba, Kaba Xumba, Jogu Xumba, Malamina Xumba, Sixumoru Xumba, do Bajallo Xumba. Aywa, yaxari naxatandin ni, yaxari naxatandi, ken ni Hammenti Jawara, aywa, ken giri, Hammenti Jawara, ken giri Bafara ra yayi, a remun ni Bambi Hawa, Jaba Hawa, Jaje Hawa, Jabe Hawa, Bakari Hawa do Jaye Hawa. Wali Kompen xa remun ni Kusoro 14 yayi. Wali konpen giri, wali konpen giri Tisi. A daga xayi, a ga taxu xayi, a ɲa sefu yi no ŋa, walla a ɲa yimmanke yi no ŋa, i tana giri moxo su, a ma giri, bawo yimmanke ɲa ni. Aywa, ken falle, a giri xayi, a ri taxu Tisi, a da ganso yi xa mara, na ɲa sefu ŋa. Aywa, a ga kalla, a wi ŋa 115 ya. Aywa, wali konpen giri, aywa, fo be ga ni Badara Tombe Jallo, ken xa taxu, aywa, sino 8, aywa, a yaqen toxo ɲa ni Hawan Salun Jallo, nan bogu Tisi, a remun ni Jaba Hawa, Nare Hawa, Musa Hawa, Gaye Hawa, Tombe Hawa, Amedi Hawa, a do Darama Hawa, do Semballa Hawa. Aywa, i da ko nanti a xa remun ni ku soro segi ya yi. Aywa, fo be ga ni Badara Jallo, Badara Jallo ga giri, aywa, Jaje Jawara taxu, sino 2. Aywa, yaxaru sikki ya ɲa xa maxa, yaxarin fana, ken ni Takko Darame, nan bugu Gande, Senegali. Aywa, a ken maremme kita, yaxarin fillandi ni Jabise Gunjom, nan bugu Gallade, Senegali, a remun ni soro sikki ya yi, Fatuma Jaje, a do Samba Jaje, a do Bubu Jaje. Yaxarin sikkandi ni Takko Jongu Kamara, a ken giri Gumera ya yi, a xa da Lamina Jaje bane sara. Aywa, Jaje Jawara, Jaje Jawara xa remun ni ku soro naxati ya yi, a xa kara. Aywa, Jaje Jawara giri, aywa, Yate Gande ga xa taxu, sino 2. Yaxaru sikki ya ɲa xa maxa, yaxarin fana, aywa, ken ni Wuri Sidi Gande ga, a ken bugu Xumaro Fara ya yi, a remun ni Sidi Wuri do Maya Wuri. Yaxarin fillandi ni Bonko Jele Jawara, ken bugu Tisi ya yi, a ken maremme kita, Yate yaxarin cikkandi, ken ni Minita Dukure, aywa, ken bugu Tisi ya yi, a xa maremme kita, aywa, Yate Gande ga xa remun ni ku soro filli ya yi, a xa kara. Aywa, fo be ga ni Yate Gande ga giri, aywa, Galajo Salun Jawara, ken taxu sino 14. Aywa, a yaxarin fana ni Falla Hadiyatu Jawara, nan bugu Ba Farara. A remun ni Salun Fala, aywa, Sixumaru Fala, Sinde Fala, Janna Fala, do Xumba Fala. Aywa, Fala Hadiyatu Jawara, a xa remun ni ku soro karagi ya yi, a yaxarin fillandi, aywa, ken ni Mininta Nsalu Gande ga, nan bugu Sirimullu, a xa remun ni Nimoru Minita do Singore Jabi Minita, a yaxarin sikkandi ni Bambi Dukara, nan bugu Xumaro Fara, a xa remun fana ni Sixu Bambi, Wuri Bambi, Wummu Bambi, Mansita Bambi, Dahaba Bambi do Maya Bambi. A yaxarin naxatandin ni Naren Sixu Koyta, nan bugu Tisi. Aywa, a ken maremme kita, Galajon Salun Jawara, a xa remun ni ku soro 13 ya yi, a ren yaxarun ni ɲeru, aywa, a ren yugun ni tumu. Aywa, Galajon Salun Jawara, a xa kara. Aywa, fo be ga ni Galajon Salu, a ken giri falle, Amedi Birahima Gande ga taxu, torenŋa, sino 12, a yaxarin fana ni Magu Gande ga, a ken bugu Xumaro Fara ya yi, a maremme kita, Amedi Danga, aywa, a yaxarin fillandi ni Jariyatu Kulubali, a ken bugu Biro ya yi, Biro, aywa, da ko nanti, ken ŋa Bamako falle, aywa, Sanankoroba maranŋa. Aywa, a ke lemun ni Hawa Jaretu, aywa, Bintu Jaretu, Fanta Jaretu, Ali Jaretu, Sisaxo Jaretu, Aysata Jaretu, Aysata Jaretu, Jeneba Jaretu, a do Nuha Jaretu, do Mamadu Jaretu, a yaxarin sikkandi ni Bonko Sidi Gande ga, a xa bugu Xumaro Fara ya yi, a xa remun ɲa Fay, a xa remun ɲa Fayku, a remun ɲa Fayku, a remun ni Jangu Bonko, Lala Bonko, Siro Bonko, Modi Bonko, Samba Bonko, Tigide Bonko, Ba Modi Bonko, do Sirine Bonko, a yaxare naxatandi, ken ni Koriye Bubu Jallo, a bogu Tisi yayi, a ken maremme kita, Amede Xumba Gandega, Amede Xumba Gandega xa, xare munni ku soro 18 yayi. Are ɲugu n kabu, are ɲugu ni kabu, are ɲaxaru kabu. Aywa, a ga da wuyu be kita, ken ni 91 yayi. Aywa, fo be ga ni Amedi Gandega a fati, Amedi Gandega ga fati, aywa, Mamedi Gandega taxu. Mamedi Gandega taxu torenŋa, sine 2008, ken ɲa ga ni 2008, a yaxarin fana ni Bintu Magu, a yaxarin fana ɲa ni Bintu Magu Gandega, nangiri selefeli, are muɲa fayku, Ami Bintu, Birama Xore, Fatumata Bintu, Siyaxa Bintu, Sajo Bintu, Kate Bintu, Fodiye Bintu, ado Magu Bintu, a yaxarin fillandi ni Jariyatu Kulubeli, waxi yaxare ɲa yi, a yaxarin fillandi ni Jariyatu Kulubali waxi yaxare ɲa yi, aywa, Bintu Kulubali, a xa bakka biro yayi, Bamako falle, Sanankoroba maranŋa, a ke lemunni, aywa, Birama Tugunne, do Habi, a do Habi yayi. Aywa, i da koy nanti ku susu dangiyen falle, Ganso yi Tisi, sino 10, sino 10 demu dangini ganni, aywa, buren do, aywa, teke, buren do, tekete kane, ndemurini, a da yillen do makkansu bonondi, aywa, a sinenŋa, aywa, tigan bane bane ya ɲigene, i xositi tigan jukkan sine, i xositi ken sine dangati tigan jukkan sine. Maremu, Ganso yi Tisi, aywa, na koy nanti ke golle xa, ke demu ɲaana, aywa, Ganso yi ganninŋa nan xaso. Na koy nanti Ganso yi ganninŋa, aywa, xoto yogori kamma, i ga da koy nanti ku finu su dangiyen falle ani kenŋa, aywa, Ganso yi, i da koy nanti sino 10 me demu dangini ganni, aywa, buren do fo be ga ni tekete kanen ŋa, kenga demurini, aywa, na le na soxan ponu bonondi, na soxan ponu ŋa, na su bonondi Gansoyinko maxa, aywa, i da koy nanti a da yillen do makkansu bonondindi i maxa, aywa, ken sinenŋa i da koy nanti, aywa, a na koy tiga ɲaga siro fonne, tiga ŋa, aywa, ken ɲan siro, ken ɲan ɲigene xa, i xosi ken tiga, i xosi ken sine yaxire nanti, aywa, fo be ga ni tigan jukkan sine. I na koy nanti tigan jukkan ŋa, aywa, n simiri ken ɲa ɲigeni i maxa moxo siri a sinenŋa, i ga da koy nanti tigan jukkan sine. Ken ɲa ni maremu, na koy nanti Ganso yi, aywa, ke xa demu, Ganso yi Tisi, na koy nanti ken demu ɲaana, aywa, fo be ga ni Ganso yi Tisi taxinŋa ganninŋa. Maremu, aywa, wuccinne, mogare xa danŋa xa, dingira tana yi, ken ɲa ga ni Modin kan xare. Modin kan xare, o na ro ken xa noxonŋa, a do fo tananu tananu, Alla dungen kamma. Harsa, xa na arajo soninkara.com ya terinkana, France jamane ke noxonŋa, xa do xa maremme, Aliou Cissé wane na dome, soninkara.com sef ka xoren noxonŋa, xa do terinkay moxo siren. Ewa, maremu sagerni harsa, ewa, fo be ga ni Gansoy Tisi wa a kamma. O ga dingira kebe ke ɲa ni Modin Kankare, Modin Kankare, ewa, simere xara tu inte ani nonga a ga Gansoy Tisi. I di ti Modin Kankare ke, i da ko nanti xare yani, a fay debe ke Bambuxunŋa. O kisimanu do o fabanu da ko nanti xare ke a dalla, ewa, Modin Talibo ɲa nda jaba, bawo i ɲi tufa katini no ɲa yi, na Tisi kompo, kompo fanon taga. Ewa, na koy nanti a xosi ɲa xare yi, noqu xase yani, bawo Gansoy Tisi almami fillandi, n xaralenmu ma a talibo ɲa, n tufa katinonŋa, almami ke, a toxon ni Fodiye Talibe Sise. I xosa a toxora nanti Modin Kankare. Modin Kankare, ken ga fe, eywa, fananŋa xare ke follamane yani, eywa, o ku ga sarene, eywa, yitten gabenŋa xare ke xannenŋa. Xa sasa a su kara yitte yogon taxa xare ke xannenŋa. Bawo sasa jin taxanonŋa, eywa, jin taxano xaxon ga fe, xaxon bane yani jingaren nonŋa. Eywa, maremu ke xa ɲo danŋa, eywa, xara tuyintey a ga Tisi Gansoy noxonŋa, xare ke na koy nanti, eywa, talibo ɲa nda jaba, eywa, ken ɲa ga ni, eywa, Modi xore ke, a ya ga ni Fodiye Talibe Sise, a ken xaralenmunŋa. Eywa, na koy nanti, a ken xaralenmu ɲa nda xare ke jaba, bawo i da koy nanti Gansoy Tisi almami fillandi n xaralenmu. Eywa, ma, eywa, talibe, a talibo ɲa ɲi tufa katin nonŋa, eywa, ken ɲa ni almami ke, a ya toxonŋa ni ti Fodiye Talibe Sise, i xosa a toxollo xare ke nanti Modin Kankare. Maremu, o ga na giri xa danŋa ken dingira yi, o na ri xa danŋa, eywa, dingira yi, i ga tini Kebe do Gansoy kallungoraxu. Eywa, fo be ga ni Kebe Tisi a do Gansoy. Eywa, kallungoraxu be ga i do me naxanŋa. Eywa, o na ri kallungoraxu be ga Kebe do Gansoy naxanŋa. Kebe Tisi bane feti, ken ɲa ni Kebe renmunŋa walla Kebe komponŋa. I da koy nanti kallungoraxu be ga Kebe do Gansoy naxanŋa. An ga tu ganni kallungoraxu n ke lono follamane ya yi tan, a ra worono tere kille, xoyi yogo na fo dabari, aywa, a xa ra wa me ɲini, yige yoke kamma, yogo na golle yogo dabari, kallungoraxu la woro nonŋa, yogo na fo yogo dabari, aywa, a xa ra wa me ɲini, aywa, gajambera ɲimme yi, kundi menu, kallungoraxu la worono kundi menu su noxonŋa, aywa, yogo na fo yogo dabari, aywa, iyo, i ti, kallungoraxun ke lono kundu ya yi, fo be ga ni, aywa, soninkon do me naxanŋa, walla jamunu do me naxanŋa, walla xabilan do me naxanŋa. Aywa, i da koy nanti Kebenkonŋa, i ga giri, i ga ri, an ga tu, aywa, sarambunu nuku ya ɲi, aywa, bunun xare yi. Sarambunu nuku, i da koy nanti kun ɲa ɲi bunun xare yi, aywa, jabiranu n ga ri, i di ɲi nonŋa. Aywa, bunun xare ɲi kinbaka ke ya, aywa, fo be ga ni Baxununu banŋenŋa. Aywa, sarambunu nuku, aywa, Sisenu ɲa ni, i ɲi marene ya, i ɲi marene ya xa mene, jabiranu n ga di ɲi nonŋa, i ɲa bane. I ti da, i ti, i do gande ga no ku ɲi tere kille ɲa yi. Aywa, i da kallungoraxu n fini yogon dabari, i da me ka, i soyi, nan sanga kamma, nan saga kamma, kallungoraxun xosiri, i do me naxanŋa, kallungoraxun ga na xoro, a na ɲa jonŋunŋa. Aywa, maremu, ke xa ɲi Kebe do Gansoy kallungoraxunŋa. Sasa o ri ni xa danŋa minne, dingira xore ya na xa yi, aywa, ken ɲa ga ni ti Solo Dulle. Solo Dulle, aywa, n simile Dulle xore yogo a li, sine yogo, walla Dulle xore yogo a li, aywa, i ga da ken Dulle xore toxora ti Solo Dulle. Aywa, maremu, o na ke dingira xa tirinka domi. I ti ke su dangi falle. Solo, solon ri, ken solo da sino ɲeriya, a da sino ɲeriya ɲa, dullen sabu danŋa, aywa, hadamarenme ke su sanqi bakka, hadamarenme ke su sanqi bakka me yi lew. Solo nga ɲeme, hadaman da me ɲi, ken dimma, aywa, bambara nga gilli karata, a warini sagalle laga soninkon ŋa, aywa, a ga na sagalle laga gidimaxankon ŋa, tambeɲinko ku, a do gasammanko ku, aywa, a na sagalle lagana i ya, Alla da ɲa, midu bananbe ga bambaran sagalle ɲigana, aywa, sagalle nga yige, bambaran da faren xayi ti i warini gidi maxa kara. Aywa, ken da ɲi, aywa, i na, ken da ɲi, i na butun ke yayi. Butun ke, i ga ɲi taxunu ken taxendi dimma be yi, bambaran ga ti i warini gidi maxa kara. Gidi maxa debe ke su da me ɲi, mulisiŋo, aywa, mulisiŋo debe ŋa, aywa, ken bire sere be ga n xasa. I ti ken bire sere be ga n xasa gidi maxa su yi, aywa, i da koy nanti nagaranke ɲani, a toxo nga ni Gayi Faraba. Gayi Faraba, aywa, a ken ga baka gidi maxa debe be toxo nga ni ti nagara, i da koy nanti a yan xasa gidi maxa su yi. A da faren xayi, a su da me ɲi mulisiŋo, aywa, mulisiŋo xa a ga ni debe ɲa ga gidi maxa, i da tagayen taga, aywa, yafera, aywa, bambaran xosiri xenu i ya. I ti sasa, gidi maxa su ra nta gajana dome. I da sapon kara xasu naxati, aywa, ku benu ga da bambaran sagalle ɲiga, kun na xaxo n xasu naxati n gaja. Aywa, sapa fillandi na, aywa, mullen xasu naxati n gaja, sapa sikkandi na kinen xasu naxati n gaja. Aywa, i do bambaran da sino ɲeri ɲa, gajaŋen ŋa, aywa, butun ke yi. Aywa, i ga ni taxu dingira ke be yi, ke ɲa ni butun ke, i do bambaran da, aywa, fo be ga ni, i do bambaran da, aywa, sino ɲeri ɲa gajaŋen ŋa, aywa, ken taxu dingira yi, ke ɲa ga ni butun ke. Aywa, i ti ku be ga da sagalle ke yiga, i yan gajanna xaxon ŋa, aywa, bambaran da 70 kaya kara kun maxa, aywa, ken, aywa, xa, ken di i finsu bambaran kori gidi maxan kondanŋa, bawo nga ketundi, aywa, kota bane, i da tagaye n kara i daga hadaman sanqi. I daga hadaman sanqi, i ga da tagaye ke be sigindi, aywa, i da koy nanti, i da ken tagaye kara, nan daga hadaman sanqi. Aywa. Hadaman sanqi, hadaman ga sanqini, aywa, fo be ga ni Gayi Faraba, Gayi Faraba a ken ɲa ɲi a ga n xasa gidi maxa su ya, a ga baka gidi maxa debe be toxo nga ni ti nagara. I da koy nanti hadaman ga sanqini, aywa, fo be ga ni Gayi Faraba, Gayi Faraba ti, a xa maxa daga de, yafera, xaxu ɲeri, gidi maxa dambu ku, tummi ma ɲeru, walla karago, sere wo sere ga mari, sere wo sere ga mari ke yafera xaxu ɲeri, an ga na i xiri botu, i nta ɲumini an ŋa, i nta an xilli gidi maxa batu xayi, aywa, kundu ɲa ni, i xosi sanqi, hadamaxun sanqi, sere su ga mulla, nan daga noqu be, aywa, keta, a daga nunŋa, aywa, gansoyinkon giri, yafera, nan sanqi, yogonu daga sabu sire, yogonu daga bulli, nan legeri, aywa, nan legeri rini, aywa, xabu, aywa, i da koy nanti, jawaranu ndaga bambella, aywa, ken dimma, gemmu wano ŋa, aywa, gemmunko ɲa, aywa, gemmunko ɲa, gemmunko ɲa tenu ni bambella. I ti, aywa, Salum Fatuma, Salum Fatuma ga ɲi ba farara, Salum Fatuma ga ɲi ba farara, aywa, a yan da ɲiɲe ke muru maga a walla, a ga da, aywa, gunne, a ga da gunnen su yila, aywa, no ɲa taxe, no ɲa taxe na liŋa a danŋa, aywa, a ti ke ŋa mulla, a ti ke ŋa mulla, i nan taxu ke noxu yi. a da guppu lemmen sigindi. Aywa, gemmun konto ku, o ku ya tenu ni yere yi de. Amma ke tangandin kora wari. Aywa, o komo yugo ɲa tangandi kora ni ke yi. A te ɲa ni ke yi, a te ɲa ni ke, a toxo ɲa ni Bambella. I xosi, aywa, deben toxo ra ti Bambella. Aywa, ken ŋa koni, sere be ga ɲi, aywa, tangandini no ŋa, a ga ɲi te ke korosini, walla a ga ɲi kora ke korosini, a kora ŋa ɲi, aywa, tenu ku ya, a ya toxondi Bambella. I xosi ta ken dingira toxo ra ti Bambella, i da koy nanti dingira ke, aywa, gemmun ko ɲa foni. Aywa, maremu, o ga na giri ke dingira yi, ken ɲa ga ni hadaman sanqiye ŋa, Bambella, gansoyin ko ŋa i ga sanqi. O na ri xa daŋa 30 sine falle, Bambella kare. Aywa, Bambella kare, 30 sine falle. I ti a su su ri no ŋa keta, xabila ke su ri no ŋa, Bambella ke liŋoye, Bambella ke liŋoyen de, 30 sine tan, 30 sine ga timme tan a kare. Aywa, ken dimma, hawrun ko ŋa no ŋa, i daga hawru, sere na ti, aywa, taxande ɲi no ŋa, i daga sere na ti, xalli ɲoron ko n daga, xalli ɲoro. Aywa, fofananu ga giri Xabu, i ri Bangesi, i ga giri Bangesi, i ri Xumaru Fara, i ga giri Xumaru Fara, i ri Selfeli. Aywa, Tisin ko n xa giri, i daga Tisi, Samba Sege Jawara yanda, Tisi sigindi, Bambella kare, aywa, n sobobun kite, aywa, taliban gajaŋe ɲa yi, aywa, jafunankon do gidimaxankon naxa ŋa, i ga kono, i ti jafunanko ɲa nda, jafunanko ɲa do somankidinko na ŋare me yi, maremu, Alla duŋen kamma, aywa, n simme di somankidinko ŋa, a do jafunanko nda ke, aywa, Alla duŋen kamma, aywa, fo be ga ni masala linte, a ya ga ni jafunu, o ga ri ni ro jafunu masala noxondi, mo ga ri ke dingira xa masala xa daŋa, aywa, ken xa noxondi. Aywa, Alla duŋen kamma, xoyo ga ro gori jafunu masala noxondi moxo be ya, xa daga na kane o wari ni ro jafunu yimme, a taxen noxondi, aywa, mo ga ra ku dingiranu fatanpance xa daŋa daga na kane Alla duŋen kamma. Nxa, aywa, kitabe ke noxondi, o na ri ke dingira yi, i ti jafunu ti i wari ni gidi maxa kara. Jafunu ti i wari ni gidi maxa kara. Jafunanko nga ti i wari ni gidi maxa kara. Aywa, soronda. Aywa, Fodiye Samba Njayi Sagata na sefe ke kona daŋa. Fodiye Samba Njayi i da Sagata na sefe ke kona daŋa. Fodiye Samba Njayi i ga da sefe ke kona daŋa, a ti i na sillen binne muri i daŋa, i da sillen binne muru, a ti i na gidi maxa muman su fayi, sere be ga muminin taxunta a su ya, walla sere be limanankaxun ga su ya nan xota su ya, i na sillen binne ke sadaxa ken kaman ŋa. Aywa, ken kota, sere ke be ga muminan taxunta gidi maxa su ya a kota ŋa, ken ɲa Ansura Salu Njallo ya yi. Ansura Salu Jallo. I da koy nanti, a ya ɲi, aywa, a ga mumininta gidi maxa su ya a dimma ŋa. I da koy nanti, a kan fayi Selfeli lenki kota ŋa, ken ɲa ga ni Ansura Salu Njallo. Aywa, i da silleme ke sadaxa a ken ɲa yi. Aywa, Fodiye Samba Njayi a ti, gidi maxa ntaxa gilli i batte ŋa. Jafunankon xosi giri, 100, i ri Bambella, i ti watelle, aywa, bunan xobo, i ti jafunanko ɲanxa, ka fulane yi, ka fulane yi de, a xa di xiri, aywa, a xa di xiri miside ŋa. I ti i watelle bunan xobo, hadamaxun xosi i raga. I ga da, aywa, kebe ko, kun jafunanko yogonu kampi, kun jafunanko yogonu kampiya, nan daga, i da yogonu kari, yogonu wuruti, i tandumbe ŋa, iyo, aywa, kun finu ga toxo, ɲana tan, aywa, Bambella xosi sanqi, aywa, katta ke ga ɲana, aywa, n ga da solo kebe ko, Ken ɲa ga ni solo dullen ŋa, aywa, solo dullen ŋa o dangay sasa. Aywa, a ti i ga da solo ke be ko, xirsi xoren digan xanne ya fay nanti, n ga da solo ke be ko, solo ni, aywa, tampi xore yogo ya yi. Tampi xore yogo ya biren ŋa, aywa, dullu xore ɲa ni, aywa, fofo ntaxa worini duna di. Aywa, dullen ga da hadamaren maxu laga, aywa, hadamaxun toxo sanqini, aywa, do duna noxon ɲa yi, dagana, dagana. I ga toxo sanqini do duna noxon ŋa dagana tan, aywa, yitte ke ya ngillo, telle tan, aywa, amma mugu, i ga tini, aywa, ti solo yitte, walla, aywa, yitte ke gillono ya telle tan tan, aywa, seren taxa sere sutu, aywa, feyindanŋa dulle, dulle li tan na sino ɲeri ɲa, sino ɲeri ga timme tan, aywa, kawayen kuti, aywa, ken ɲa ni ga ti, ti solo yitte. Aywa, mare Musa Sonare ke dingira xay, ken ɲa ga ni ti dullu ɲeme. Dullu ɲeme debun taxu. Hadamaxun toxo me murunu keta, ken da ɲi hari xabila ɲimme soron ŋa a su sanqi. A xa toxo, aywa, me murunu ya keta tan, mi su ga ɲaana debe, aywa, debun ga taxu bambaran xari, a sage i linŋu ɲaana o ya, aywa, yafera gajaŋe ndangiyen falle, gidi maxa saheli, gidi maxa saheli waxe, waxe ke demu gajanna, aywa, sado ken bicari, aywa, hayran kondo, aywa, futan konde mu gajanna, aywa, maremu sasa o na ri hayre sumarenun ŋa. Hayre sumarenun ŋa, i ga koy nanti sumarenu benu ga yanqa hayre, an ŋa tu, aywa, gide maxa lemu ɲa ni, i ga yanqa hayre. I do fullen de mu gajanna, fullen ŋa sagene rini, a wari ni xenu i ya, i ti fullen jage, aywa, a fayrino o toro gidi maxa yi. A fayrini o toro gidi maxa yi de, hayranko. Aywa, a do sere be ga kefini, hayranko. Aywa, i xosi fulle ke gaja, mi ga denne. Aywa, ma Mbumba, Mbumba ken ga Senegali. I xosi ti hayre, hayre nabe ari. Hayre nabe ari, i ti ken ŋuren ga ni nanti giden soro li koy. Aywa, hayranko, na koy nanti i kuɲantini gidi maxan kondanŋa nanti giden soro li. Giden soro li, walla ken ɲa wure fay fullan xannen di nanti hayre nabe ari. Hayre nabe ari, na koy nanti hayre, aywa, toxo ke, hayre ke fay gide ke yi, hayre nabe ari, ken ŋa koy nanti giden soro li koy. Aywa, na koy hayre toxo ke, a wuti baka, aywa, gide ɲa yi, fullan xanne ɲa ni, nxa digame ke wuren na ni nanti giden soro li, hayre nabe ari. Aywa, na koy nanti i yillanton ŋa, i ga fanŋe ke xannen ŋa, aywa, fo be ga ni Dembankanu, a do Yoromanu, i xosi taxu, aywa, i maxa giri, i ɲa balla do, aywa, i do fullen naxan ŋa, i kuɲani sumarenu ku be ga, aywa, fanŋe ke xannen ŋa, Gajaga do gidi maxa su, aywa, xa i do ku sumarenu su yan bana, aywa, ken ga ni giden maxa lemmu ɲa ni, ken ga ni giden maxa malle duho sumare, i da koy nanti a remmu ɲa ni. Sasa maremu, o na ri xa danŋa dingira tana yi, aywa, ken ɲa ga ni boxoro, boxoro nanu ŋutunde. Boxoro nanu ŋutunde ŋa, n simiri ken xa ɲa kota xore yi, gansoy taxen noxon di, ken ɲa ga ni gidi maxa gansoy ya. Aywa, i ti boxoro nanu ŋutunde ŋa. Ken dangi falle, sura xundaga, aywa, Modi Demba nanu ŋutu boxoro. Aywa, sumarenu ku be ga, aywa, Suwayna, i ya ɲi boxoro. Sura xunga daga, sura xunga daga i nanu ŋutu, aywa, gajaŋen giri. I ti hadamaxun nan sukke do suraxen ŋa, hadamaxun sukke do suraxen batten ŋa. Aywa, hawru kimbaka ke do bereji kamma, bereji kamma ke, aywa, i regi ya non ŋa. Aywa, suraxen da hadamaxun su bonondi non ŋa. Aywa, gide ke, toxon giri ken ɲa yi, iyo, gidi maxa su demu gajanna ken ŋa, Ewa, sado ken ŋa, ewa, debu ɲi gajanna, xa debu ngabu na me ɲi nan gaja ke, ewa, ku gajanŋu yani, gidi maxa tattu ku naxati, ewa, na me ɲi nan gaja, ewa, ken ni yafera, yafera xa ku ɲeri gajanŋe, ewa, i do bambara mbe ga gaja, ewa, yafera, ewa, a toxon ni Boja Modiba, ewa, i da koy nanti ken bire, a yani karta tunka ɲugon ŋa. Ken ɲa ga ni Boja Modiba. I da koy nanti ken bire, a ken ɲa ni karta tunka ɲugon ŋa. Maremu, o ga na giri xa danŋa Boxoro nanu ŋuten ŋa, o na ri xa danŋa dingira yi, ken ɲa ga ni Selifeli Xirsu ŋa. Selifeli Xirsu, Selifeli Xirsu, i da koy nanti Selifeli Xirsun toxonun fayi ku, Mamudu Sidi Yatera, ken ɲa ni xirise, a ga fati, a somanda batu, ewa, ken ŋa ni Jaje Bambi Yatera, ewa, Salunda a ken xa batu, ewa, Amedi Ngore da Salun batu, Koli, Mamudu da Amedi Gore batu, Koli ga fati, Jabi da batu, Demba da Jabi batu, ewa, Kaw Xumba da Demba batu, Mamudu Sidi Yatera da Kaw Xumba batu, ewa, ken ga fati, Salun Ayse da batu, a yani debu maxun ŋa sasa, ewa, kunni Yateranu ɲa yi de. Maremu sasa o na ri xa danŋa, ewa, fo be ga ni Mangun ŋa. Mangun ŋa harsa, o na fo be ga ni Gansoy Tisi taxen noxon ɲa yi. O na ri xa danŋa, ewa, Mangun xa yi, Mangu, ewa, fo be ga ni Gansoy taxen noxon ŋa. Gansoy Mangu. Aywa, Mangu, Mangun tana wa o maxa, Mangu tana wa o maxa Selifeli de. Aywa, Koyta konu. I fayi ba farara. Aywa, Koyta konu ku, i jammu fanan ni Ture ɲa yi. I da koy nanti Koyta konu ku, i jammu fanan ni Ture ɲa yi. Aywa, a ri i bugu ken ŋa, i ɲa Timera ŋa, i daga duran debe sigindi, i na ken ɲa, i daga duran debe sigindi, i na keye ɲa kutunu keye. Xo ga keyen tu moxo be, i na keye ɲa kutunu, i ga ɲaana gupun ŋa, i ga tini, o wa telle keyitan kutano mbanŋe. Soro ɲa ni xilli, i ga tini, o wa telle keyitan kutano mbanŋe. Xoyi, ku benu ga keyen tan kutunu. Aywa, soro ŋa na i telle i banŋe ŋa, i na ti, o wa telle, aywa, keyita nkutano mbanŋe ŋa. Aywa, kundu ɲa ni, aywa, nsimbiri, keyita kon jammu ŋa, a xo sintari, ken ga fe, i da koy nanti, i jammu ɲimme yimme ni, aywa, fo be ga ni, i jammu ɲimme ni Ture ɲa yi, nxa, a ga ri nan bugu ken ŋa i jammu ɲa Timera ŋa. Aywa, ken noxon di, i kun daga duran debe ɲa taxundi, walla i daga duran debe ɲa sigindi, i ga keyen tan kutunu, aywa, i ga keyen kutunu, na a ɲa guppen ŋa, aywa, ken noxon di soro ŋa ne teli banŋe na ti, aywa, o wa telle keyita nkutano mbanŋe ŋa, ku benu ga keyen tan kutunu na ɲa guppen ŋa. I xo siti i danŋa ti keyita ko. Nsimmedi jammu keyita konu ŋa, i wa dingira gabe giri maxa noxon ŋa. Aywa, i do tambeɲinko ku, i do tambeɲinko ku yan jonŋa, aywa, o xa da i kita ti kun tambeɲinko ya yi. O di ga ɲi, o di ga ni baane yi, aywa, sasa kun ŋa, hari baane nta tambe ɲi, i su na Gansoy noxo ke ya yi. Yateranun do Koyta konu ga na me ɲi noxu su yi, Gansoy noxo ke yi, Yateranu ɲa foni mangaxun ŋa, xa o da deni me naxan ŋa, ku do, aywa, mera gemu, i nda me ɲi sere be, i nda me ɲi sere be ga n xasa, ken na ɲa, aywa, mangin xirse ŋa. Aywa, kebenke mange feti Yatera yi, Yateranu ku be ga, aywa, jagili, i ga kono, i do Gansoy Yateranu ku su ya ni, aywa, lesli baane. Eywa, maremu ke ɲi, eywa, fo be ga ni mangu ŋa, eywa, gansoyi noxon ŋa. Eywa, sasa o na ri xa danŋa jagili toxorande ŋa. Eywa, ke ɲa ga ni jagili, a xa ni debe xoore yi, a ga gidi maxa i ɲa xoten kamma. Maremu o na ti xa danŋa wuccinne, moga ri xa danŋa ke dingira xa yi, o na ti harsa xa do terinkaye sire, radio Soninkara.com fankan killun kamma, o ga masala be kamma harsa a ya ni dinde ŋure, o ga ro, eywa, taxu dingira xoore be yi, ke ɲa ni gansoyi gidi maxa, gansoyi xisa ŋa, xa do xa maremme, Aliou Cissé wa ne na dome, Soninkara.com sefka xoore ŋa. O na ti xa danŋa, wuccinne moga ri xa danŋa, jagili toxoranden xa yi, jagili a ke ŋa ni debe xoore yi, a ga gidi maxa ɲa xoten kamma. N ke na yi kante yani, assalamu alaikum, radio Soninkara.com. Nga xa terinkana wurondo kiye. Ba, merci quoi. Le joke na liñi na xarfal man fe. Inchallah. Aywa, maren terinkano radio Soninkara.com kamma harsa o wa fo be ga ni gansoyi, eywa, taxe ŋa. A do gansoyi o ga ra xibaru xoore ku benu kita noxon ŋa. Eywa, i da koyi nanti jagili toxorande, walla jagili toxon ŋa a ga ri moxo be ya. Eywa, xirisu xoron ŋa i da koyi, i ti ga konno. Eywa, i ga ra jagili toxora ke be yi. Eywa, ke ŋa ni bunaye. I ta ken ni xaɲana ɲa yi. Ken di ma hadaman ŋa, eywa, bambi gillu. A wa telle xaɲe ma fanŋe ŋa. Ken di ma, eywa, fo be ga ni kuŋenu ŋa waxe ke, sumballu ɲa debeni kuŋenu. Eywa, a ga ri, a wa taxunu jagili, a do kebenko kuwa dome yi. A ti sasa, i ken da debi sire wari, i wa mulle i nan daga a taxundi. Aywa, a xa yani tunkallenmu, a xa yani tunkallenmu, o n daga, xa o ga na jofe debe ke yi su, aywa, lemme ŋi maxa, aywa, kuŋenin ko, aywa, kuŋenin ko, lemunu ŋa rini sanga banŋe, aywa, o guppunna, i toxoro filli ya wure, aywa, kuɲe a do bantiŋe. Lemme ke toxon ni jagili ya yi. O ga na daga, o na debe ke toxora, o na debe ke toxorana jagili ya yi de. I ti hatte, an ŋa tu, eywa, jabiranu, i kun ga fofo mulla, eywa, tore ɲani. I ti hatte, i jofe, i da deben toxora jagili, amma wari, jagili ɲiɲen kamma, aywa, jagili ɲiɲe, ndamman ndamman su, aywa, mangu ku ya foni, aywa, jabiranu ku, kunkunna, aywa, fankamaxu ke hamulla, tanni, aywa, ken ga fe, keben ke, n ke ɲimme, mangen ni, aywa, gijalla, walla sarambunu. Aywa, maremu, ke fayi, jagili toxolli moxo ŋa, walla jagili debe be toxo ŋa, jagili a ga gidi maxa, aywa, toxo ke ga ra yi moxo be, ke ɲa fangare kundu. Aywa, sasa o na ri xa danŋa dingira tana yi, ke ɲa ga ni jagili mangu ŋa. Jagili gidi maxa, aywa, mangu benu ga no ŋa. Aywa, i da koyi nanti, yatiranu ku benu ga jagili, aywa, mangu ɲani, i do gansoyi mangu ku, i do gansoyi mangun su ni, aywa, lasli bane ya yi. Xa i ga na ri gansoyi, i ra ntaxa, aywa, mangaxun kitta, bawo kebenka, aywa, kebenkan mangu ɲani. Aywa, bambi gillu, wuren ga ni fo be yi, O ga dangi Bambi gillu ya moxo be ya. Aywa, i ti Bambi gillu wuren ga ni fo be yi. Aywa, i ti ken bire. Aywa, kompon tege ma ɲi du. Aywa, hadama ɲi wini do. Aywa, gidin bambu ɲa yi. I xose ti, aywa, debe ke. I xose ti debe ke danŋa ti Bambi gillu. Xa hadamaxu ke su giri ti tagantiya na li Bambi gillu. Aywa, ken falle ya ni, ken falle ya ni, aywa, hadamaxu nga toxo boxene nan daga, aywa, debun taxundi, aywa, keben ko ku, aywa, i taxana xason ŋa, aywa, Saheli ke i har sasa, aywa, bawo fullande be yogo fay Selifeli kara ŋa, Selifeli kara ke i ga ti na danŋa ti Dindi Mullu. Aywa, Dindi Mullu, i ti guselanko ku ya taxana, guselanko ku ya taxa xaseni no ŋa, aywa, ken ɲa ni hari sasa, i ga tini gusela danŋa ti, aywa, gusela xore, Dindi Mullu, walla gusela Dindi Mullu. Aywa, n simide fonu ga ko nanti Dindi Mullu walla Dandi Mayo. Aywa, i da koy nanti o ku debe ke Selifeli fullan toxo ɲa ni, sura xunna ta danŋa, aywa, Suwoyi Mileyi. Suwoyi Mileyi, Mileyi. Aywa, a koni moxo tana fay ke, aywa, Suwoyi min ilimi. Suwoyi min ilime. Aywa, i da koy nanti soninkan xannen ŋa, walla soninkan xannen ŋa a wure ɲa ni ti Jibu Cunnu. Jibu Cunnu, bawo hari ke sasa, ji gaben tano ŋa, aywa, wure du ke yi, aywa, sura xebe ga da, aywa, Selifeli kini o yi, aywa, a da debe ke toxo n facari, aywa, kingidun sikki ya yi, bawo a ti an ga na sigi debe ke, aywa, Alla wa, aywa, tattu ku naxati su walla, ma kilonu 11, aywa, a ti ken ɲa ni suraqe ke ga ta danŋa ti Sehene. Sehene, i da koy nanti Sehene ke ni, aywa, Gine ɲa tanu n sikki, aywa, ti Sehene ke ni xo, a na xo Gine ɲa tanu sikki ga a wure. Aywa, Gine n tanu sikki ga a wure. Aywa, ken ɲa ni sine 1922, ken ŋa ni 1922. Aywa, i da koy nanti ŋame xore demurono. Aywa, no ŋa. Aywa, i ti harsa ken ŋame a me mari. Aywa, ken dingira yi. Aywa, maremu n simmedi o ri dingira lagaren ŋa. Aywa, ken ɲa ga ni, aywa, Diya. Aywa, fo be ga ni Ganso yi taxen noxon ŋa. Aywa, dingira lagare ke be. Aywa, Diya ŋa. Aywa, a ga ni o danŋa masala ke noxon ŋa, walla xaran kitabe ke noxon ŋa. Aywa, diga lagaru benu o ga ra na kone xa danŋa. Aywa, ke dingira yi i ti Diya. I ti Diya na o do Wuladu Wuli Xose ya naxan ŋa. Diya na o do Wuladu Wuli Xose ya naxa. Aywa, Diya nga nta, Diya nga no kita, o wa telle katti i ya, i na o dema. I ti ken sababun kite, o lemine yogo da, o lemine yogo yandi i lemine, o lemine yogo ya do i lemine nan fanke. Aywa, banen xosi, banen kari, i soro ɲampa me maxa, i ga yampa me maxa keta, i ti nan kafi Diya ŋa. Aywa, fofo ga no kita, o wa faren xayini i ya, aywa, i no dema. Aywa, tambaɲinko ku, aywa, kun, tambaɲinko ku kun kun, aywa, o do kun namba, o do kun na bane ya yi, aywa, hakolunko ku, aywa, kun ga ni Kamaranun ŋa, i wo demana Diya ŋa, xa o di nta Diya yi. Aywa, soro benu ga ni, aywa, Diya lemun ŋa, kun ni Ganso yi, Tambaɲi, a do Wuladu Wuli Xose ya yi. Aywa, o da Arabin xabila, o da Arabin xabila yogo ya ɲi, aywa, Selefeli, i ga tini Duwoyisi, Duwoyisi, i do Wuladu Wuli Xose su ya ni bane. Aywa, maremu, n simiri ke ya no danŋa, aywa, fo be ga ni murundu xoru benu o ga di kita, Aywa, xaran kitabe ke noxon ŋa, a ya ga ni Gansoy xisa ŋa, Gansoy xisa ŋa, wala Gansoy taxu moxon ŋa, Gansoy ri moxon ŋa, aywa, fo be ga ni gidi maxa yimme ɲi ɲa xoten kamma, o ga ra fo gabe facara noxon ŋa. Aywa, sasa, xaran kitabe ke, i da xaran kitabe ke, i da ɲamati maniya, i da ɲamati fo be ga ni Mamandu ɲa yi. Aywa, safandano xoro ku benu ga safandi, aywa, i to danŋa, aywa, Mamande, i ti ke ni Mamande, ke ni Gansoy tarixun ɲa, o ga da kita, aywa, Sixu Binta Jara, aywa, ken ga tis, a do Duwa Fofana, do Salon Aysa Yatera, kun ga seli feli, aywa, lemunun do xirisun ga ma taxu, i ra nta famuye kitana. Ken ɲa n sigi, o ga jofe xirisu ku benu, o ga jofe xirisu ku banŋen ŋa, o wi Mamana ti i haqila sire ndi i duroxotoyen ŋa. An ga da wari o ga ti lemunun do xirisun ga ma taxu, i ra nta famuye kitana, bawo xirisen taxunten ga kebe walla, leminen siginten ta ken ŋa la, o wa xirisen sususu Mamana, aywa, sakketi xirisi haqila sere gumu, xoyi o faba Duwa Fofana, do Salon Aysa Yatera, do Sixu Binta Jara moxo, o wi su Mamana, har na xeeri ɲa, o di susu danŋa, Alla nta haqila sire ɲaxami, bawo hadamarenmen ni i danbe ɲa yi. An ga na sanku, an ga na sanku an danben ŋa bane tan, aywa, an xibaren bono. Ken ɲa ni, o wo Soninkara su Mamana, leminen do xirise, har na xeeri kino suya, Alla ga na, wi do yonki saha kini, wi do yonki saha ɲa, o do xasu danŋa, amina, maremu, aywa, o na xa na wari moxo siri, xa duroxoten ŋa, a do xa terinkandi moxo sirin ŋa, arajo soninkara.com kamma, aywa, o ga ɲi dingira kebe yi, a ya ni Gansoy xisa ŋa, o ga da kone xa danŋa moxo be yi, Gansoy ga ni debu ku be yi, aywa, ken ni Bafarara, Bambella, Bangesi, Bulli, Selfeli, Tisi Gansoy, Kumaro Fara. Aywa, kun ga ni gidi maxa Mali, a do gidi maxa Mauritanie. Maremu, aywa, xaran kitabe ke a toxon ni ti Gansoy xisa, ken ɲa ni l'histoire du peuple Gansoy. Aywa, nan giri fo be ga ni xirisu xoro ku, i ya ga ni Duwa Fofana, a ken ga baka Selfeli, a do Salon Aysa Yatera, a xa ga baka Selfeli, a do Sixu Binta Jara, a ga baka Tisi Gansoy. Aywa, safandano xoro ku do murundano xoro ku benu ga safandi. Aywa, kun ni Sixu Bonko Gandega, Mamadu Sita Sarambunu, do Musa Dalla Sarambunu, i su ga baka gidi maxa. Aywa, maremu. Aywa, o na xa na wari moxo siri, na xa mama, nanti xa danŋa, xa do duroxotoye, xa do terinkaye moxo siri, arajo soninkara.com fankan killun kamma, xa do xa maremme Aliou Sisa wana ɲi dome, soninkara.com, aywa, sefka xore ke noxon ŋa, masala kebe ga ɲaana xa danŋa sibitin kota su, a ya ga ni dinde ŋure, aywa, xa maremme Aliou Sisa wane ga ɲaana xa danŋa, aywa, sibitin kota su ya, nanti xa danŋa xa do terinkaye moxo siri, xa do duroxotoye. Arajo soninkara.com, Soninkara na mancane. Soninkara.com, Soninkara guja xore. Guja xore be xalbe nga kaytu xullen gundana. Xuraye nga biten gundalle maxunu. Maremu, xana kamana. Arajo soninkara.com ya terinka France jamane noxo. Xa do terinke sire, Soninkara fankan killun kamma, soninkara.com, Soninkara guja xore. Ken ɲa ni maremu, soninkara.com, Soninkara guja xore, Soninkara dinde xore, Soninkara kora xore, ewa, o na ti Soninkara xarankonpe xore, ewa, o ga da koy xay moxo be dinde ŋure, xarankonpon xarankonpe ɲa ni, Alla dungen kamma, o na ti xa danŋa yelli, Alla ga na o gemundi, aywa, fo be ga ni debe tana walla, aywa, taxu dingira tana masalanŋen ŋa, o na ti xa danŋa xa do terinkaye moxo sire, soninkara.com fankan killun kamma, aywa, o na xa simmandi dimma suyi, arajo soninkara.com yalle xa danŋa France jamane noxon ŋa, ku do na xiden bugu xayi, aywa, a do na xa xidi fata dimma suya soninkaxu noxon ŋa, a do soninkan xannen noxon ŋa, nanti xa danŋa o ɲi Gansoy gidi maxa ya kamma. Aram Soninko, nke ballem kanji bonko ani Traoré. Donc, soninkara.com, n terinkana kiyente wuronte. Donc, même wati n fa a terinkane ɲa kama, n ga su tigana n ga hama mana, n so da habate sirin quand même content de trop même. Merci, Gadj Mahawar. Aram. Nke na yi kante yani, salam alaikum, radio soninkara.com. N ga xa terinkana wurondo kiye. Ba, merci quoi. Le joke na ligne na xarfal man fe. Inchallah. Bagadu ya lilenki, iren na ara humbane. Wagadu ya lilenki, iren na ara humbane. Anti kammentere, kammentere. Kammentere, gidintanga kammentere. Anti kammentere, gidintanga Soninko. Kammengena tere gidinga, kiyelanti kamme so kimbagandini. Soninke ngana sanki imme, Soninke lemu ngana sanki imme manini. Wagadugu garini, Wagadugu garini, Wagadugu Soninko garini. Itani ngoda ngora utela uto mama tinga. Iti tinga ni kemero tandara mane, kemero kitinduru mane, kemero ya kangoto mane tinga. Wagadu ya alilenki, kire na ɲa bumbane. Ken kota Soninko nga cankini Wagadugu. Andali wona ngora tini Mamedi fidi kote. Ola ti Mamedi sifi kote Mamedi. Ken kota Mamedi ya kesi a ɲa tabiri. Ken kota bidallanti si a ɲa tabiri wutu. Ken kota Mamedi mitunge. Yuntankiɲi siyanga. Yuntankiɲi siyanga. Mamedi ti siyanda nga bidallanta ŋutu. Wagadu bidallanta ŋutu. Wo siya ɲa tabiri. Soni. Wagadu sankilenki. Kilenka ani bungene. Ken kota idi siyangutu. Legundano ndi siyangutu da tigina bidanga. Xa Mamedi ni bidan kannin kutu. Xa Mamedi ni bidan yimmen kutu. Ken kota Mamedi kita. Bidan ga kalla, bidan ni xanni ku. Bidan ti Soninko nda nga Soninka lemunda. Wagadugu kammen taga tegene. A ga kebe tegene, ani kanŋe ɲa tegene. Sino ɲeri, sini bononto ɲeri. Xasu ɲeri, xasu bononto ɲeri. Bito ɲeri, biti bononto ɲeri. Wagadu ya alilenki. Kire na ɲa kumbele. Ken kota Wagadu tunka ɲugo. Wagadu tunka ɲugo, worenti ko gandi bidan kiri. Mamedi fini kote hoti danga indi kaballe me jago wakene. Hoti indi kaballe me jago wakene jago. Xa Mamedi ma toxo ni tilla jamera sogona. Ken kota a ti birangeni laydu kebe wutu. Tunka ɲugo ni remmen toxo Mamedi, Mamedi yani maxa bane. Lenyugu bane Mamedi. Ken kota i da Wagadu wutu. Sino ɲeri sini bononto ɲeri. Bito ɲeri biti bononto ɲeri. Gaju ɲeri gaju bononto ɲeri. Sino ɲeri ke timme, tunka ɲugo ti ladan timme, se timme. Ken kota Soninko ɲanki Wagadu. Soninka lamu ɲaxamine, i garini mande, yanka kuka iri yanka bolu, bolu rembe manga bolu. Wagadu sa an kilenki, kilenka aro humbele. Ken kota Soninko n gari mande. Ken kota kanne kan kongono ŋa. Bolu ti kanne kan kondanŋa. Sere be ga na keti kemen karben baka kemen jigu. Ken kota lembane kanne. Ken kota lembane kanne ti kanne su kanne jaga su. A ti sere be ga na kemen karben baka kemen jinga. Ina ya tenten kaye kante kine ken kota tunka ɲugo mumulla. Ken kota kanne daga kunnenŋa. A ti kemen karben baka kemen jinga. Bolu kulli. A ti bolu yimmen kutu. Na bolu remme manga bolu yimmen kutu. A dagi kini jajanne mama dine samande. A do togo ngino ngo diga nga cuba situ. Wagadu sa an kilenki, iden na na mumbe. Ken kota, a ga gilli samande, a do manne ngiri samande. A do Baba Jani ngiri samande. I da do manne li, i da do Baba Jani li, i do Baba Jani no manne li, i da do Sikusu. Ken kota tira nga Sisako. Kangana linga nda la pele gidi maga. An na daga wutu ma. An na daga wutu Mamudu Jabara. Mamudu Jabara ken ni Demba Mamudu. Demba Mamudu ken ni Duwo Demba. Duwo Demba ken ni Mallen Duwo. Mallen Duwo ken ɲa ni gida maga Malle. Ken ɲa nta ko gida juguban jironga. O tala nga Sumare. Gannari yankayi. Ganna ti danga, an na tun kadi tun gonni go abu ɲalli. A ga daga yanko siru, lanjiru. Wagadu ya alilenki, ilen na aro. Soninke renme giri yo, Wagadu renme giri. Dinde ŋure. Soninkara dinde. Dinde xore ŋure. Kara kora xoron kamma. Sunka yinde xoron kamma. Soninkara ka xoron noxondi. Dinde ŋure de xadanga Soninka lemu. Kudo naxa xidi fata ka tugunundu ka xoron noxondi. Soninkaxun do soninkan xannen noxondi. Maremu. Dinde ŋure. Dinde ŋure ni masalaya. A ga ri xa danŋa kudo. Na kumpa mbugu xa ya. Ti Soninkara taxu dingiranu. Ti Soninkan debu. Na Soninkan xaraɲinbuntu yinde xa ya. A do Soninkan xara xoro do bon xoro. Dinde ŋure. Xaranko pon xaranko mpe ɲani. Kisime xasun simmay xasun. Na dinde ŋure. Mame xasun simmay xasun ŋa. Sunkayimbun kamma. Gannin kon simmay xasun ŋa. Kura xoro ŋure. Dinde ŋure. Dinde ŋure de xa danŋa kudo. Na ka xoron do ka tugun non tintondi meya. Na debe xoron do debe tugun non tintondi meya. Simmayun do ŋaniyun na tinto meya. Soninkara dindi xore ŋure. Ti Soninkan xannen ŋa. Maremu. Ke masala kundu na gemundi xa danŋa. A do na kiɲandi xa ya. Xa maremme, xa remme, xa xoxone, Soninkara dina, Ali Gundo Sisawani, dinde ŋure, Soninkara dinde, dinde xore ŋure.